الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا مس الإنسان ضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما. فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من دخل القبر بلا زاد فكأنما ركب البحر بلا سفينة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم لك الحمد كله، لا قابض لما بسطت، ولا باسط لما قبضت، ولا هادي لمن أضللت، ولا مضل لمن هديت، ولا معطي لما منعت، ولا مانع لما أعطيت، ولا مقرب لما باعدت، ولا مباعد لما قربت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. Marilah, di awal langkah yang pertama kita memuji satu zat yang terpuji tanpa harus dipuja. Satu zat yang selalu agung tanpa harus disanjung. Dialah Allah Azza wa Jalla, yang mana oleh Allah hingga nibak detik yang mulia nyoe mantong neupeusinggah keupada geutanyoe saboh dan dua boh lafah teuh sapo treuk. Dalam harapan dan impian, nikmat lafah nyang mantong Allah peusinggah bak geutanyoe beujeuet keuh sibagai pangkai, beujeuet keuh sibagai modal untuk tatuboh desya geutanyoe deungon Allah dan untuk tatuboh desya geutanyoe di antara sesama. Maka oleh karena nyan, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum, inti daripada kehidupan yaitu untuk bertaubat. Alangkah bahagia dan ruginya bila seseorang hamba pulang menghadap Allah Ta'ala tapi tidak suci dan bersih daripada dosa. Sehingga para ulama neupeugah, salah saboh doa di antara sekian doa nyang geutanyoe meudoa, na saboh doa nyang paleng gét geuyue peuseuring baca bak geutanyoe. Putra tameudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya nyang ka lheueh lôn lakukan, dan ya Allah, neupeutingat lôn teuhadab desya nyang ka tuwoe lôn." Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum, tanyoe taakui ataupun tidak, tasadari ataupun hana, hari-hari nyang geutanyoe lewati, menit demi menit nyang ka lheueh geutanyoe nikmati, tidak luput diri geutanyoe daripada desya. Cuman, sagai lé geutanyoe bék tuwoe teuhadab desya nyang ka lheueh tapeubuet. Pakon meunan? Karena bila mana lé geutanyoe tuwoe teuhadab desya nyang ka lheueh tapeubuet, nyan sebagaimana Rasulullah ka lheueh neupeugah, salah saboh tanda ureuëng ceulaka, makna ceulaka asoe neuraka Jahannam, na'udzubillah summa na'udzubillah, yaitu manusia-manusia yang lupa terhadap dosa yang telah ia lakukan. Sabda Rasulullah, "Alamatus syakawati arba'atun, nisyanu dzunubil madiyah, wa hiya indallahil mahfudah." Tanda ureuëng ceulaka na peuet macam. Salah saboh jih yaitu ureuëng nyang tuwoe teuhadab desya nyang ka lheueh geulakukan, wa hiya indallahil mahfuzah, nyang padahai desya nyan teutab teucatat dalam bukunya para malaikat dan keukal hingga sampai keu sisi Allah Taala di hari akhirat keulak. Maka oleh karena nyan, uroe nyoe Allah Taala mantong neubri keuseumpatan keupada geutanyoe. Tidak ada kata-kata terlambat untuk bertaubat. Selama pangkai mantong neujok lé Allah, nikmat lafah mantong neubri lé Allah, nyawöng mantong dalam tuboh geutanyoe, maka sayangilah dirimu. Oleh karenanya, bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya, selawat beurtangkai salam tameudoa bak Allah, kiranya Allah beuneupeutroh seulaweuet geutanyoe keupada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana deungon karenanyalah ada saya, ada anda, ada dia, ada kita semua. Tanpa beliau, tidak ada saya, tidak ada anda, tidak ada dia, dan tidak ada kita semua. Karena Allah ka lheueh neumeujanji, seandainya kon karena Nabi Muhammad, sungguh Allah Subhanahu wa Taala tak akan pernah menciptakan sesuatu. Maka oleh karenanya, Rasulullah adalah seseorang yang sangat berjasa dalam udeb geutanyoe. Tanyoe wajéb tacintai Rasulullah sebagaimana Rasulullah neucintai geutanyoe. Cara mencintai Rasulullah yaitu dengan cara menjalankan segala ajaran yang telah ia sampaikan dan meninggalkan segala larangan yang telah ia suruh tinggalkan. Selanjutnya, selawat beurtangkai salam juga saban-saban geutanyoe meulakée bak Allah, kiranya Allah beuneupeutroh keupada seuluruh para al dan sahabat beliau, nyang mana oleh mereka semua yang telah seiring bahu seayun langkah dalam membantu perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walau terkadang ada harta yang harus mereka korbankan, ada keluarga yang harus mereka korbankan, bahkan terkadang nyawanya sendiri mereka korbankan. Walau demikian, mereka tetap selalu berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasul, ke mana pun engkau pergi, kami tetap ikut, ya Rasul." Maka sangat wajar bila sebahagian para sahabat langsung mendapat stempel daripada Allah Subhanahu wa Taala untuk memasuki syurganya Allah. Selanjutnya, kata-kata rahmat dan keampunan saban sari geutanyoe meulakée bak Allah. Kiranya Allah beuneupeutroh keupada seuluruh para alim ulama, baik ulama nyang ka neuwoe bak Allah maupun ulama nyang mantong na sidroe dua treuk di teungoh-teungoh geutanyoe, nyang mana deungon beureukat ilmunya para alim ulama, deungon beureukat peujuangannya para alim ulama, geutanyoe uroe nyoe beurada dalam satu agama nyang beutôi-beutôi neuteurimong lé Allah dan neuridha oleh Allah Subhanahu wa Taala, yakni agama Islam. Tapi bila seandainya tanpa perjuangan para ulama, tanpa ilmunya para alim ulama, mungkin lé geutanyoe uroe nyoe mantong dalam agama putra nyang ka lheueh geumeuagama lé nek-nek geutanyoe jameun. Bila seandainya nek geutanyoe awai geumeuagama deungon agama Kristen bak adat, otomatis geutanyoe uroe nyoe mantong dalam agama Kristen. Bila nek geutanyoe awai geumeuagama deungon agama Buddha, otomatis geutanyoe uroe nyoe mantong dalam agama Buddha. Tapi dengan berkat perjuangannya para ulama, dengan berkat ilmunya para alim ulama, tanyoe uroe nyoe berada dalam satu agama nyang beutôi-beutôi neuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Taakui ataupun tidak, tasadari ataupun hana, geutanyoe umat selalu berhutang jasa kepada para alim ulama. Maka oleh karenanya, ulama para gurée nyang mantong na sajan geutanyoe uroe nyoe, jangan sia-siakan mereka, karena Mereka adalah barang berharga dan begitu istimewa dalam pandangan Allah dan dalam pandangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Selanjutnya, kata-kata ta'zim wa ikramah lôn tuan kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan nyang na di teumpat nyoe dan nyang na di sekitar nyoe. Yang mulia Teungku Imum, yang terhormat Teungku Keuchik dan seluruh perangkat lainnya. Selanjutnya, kata-kata ta'zim wa ikramah lôn tuan kepada seluruh para yatim dan piatu, yang mana dengan berkat merekalah lé geutanyoe malam nyoe tameusapat siat nibak teumpat nyang sangat sederhana nyoe. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum, berbicara tentang para yatim dan piatu sama dengan kita sedang berbicara tentang suatu kelebihan yang dititip oleh Allah Ta'ala kepada geutanyoe. Para yatim dan piatu nyan adalah saboh kelebihan nyang neujok lé Allah Ta'ala kepada geutanyoe. Maka oleh karenanya, bék lé geutanyoe tapandang para yatim nyan dan piatu nyan adalah sebagai kekurangan dalam lingkungan geutanyoe. Bék lé geutanyoe tapandang para yatim dan piatu nyan sebagai sebuah kekurangan atau sebuah bahan yang dapat membuat terganggu udeb geutanyoe. Meunyoe teukeudi memang meunan takeusimpulan dalam até geutanyoe, Allah Ta'ala marah, maka murka Allah akan turun. Meunyoe takeuneuk tanyong, toh dali Teungku, para yatim dan piatu nyan adalah sebuah kelebihan nyang geujok lé Allah Ta'ala kepada geutanyoe. Jawabannya, Rasulullah jauh-jauh hari ka lheueh neujaweueb nyan bak geutanyoe. Neupeugah lé Rasulullah, "Kafilul yatimi lahu aw li ghairih, ana wa huwa kahataini fil jannah." Rasulullah neupeugah, sibeurangkasoe ureuëng nyang jitem peutimang para yatim dan piatu, baik aneuëk yatim nyang jipeutimang nyan daripada pihak keuluwarga droe, maupun aneuëk yatim nyang jipeutimang nyan daripada pihak keuluwarga nyang laén. Peue janji Rasulullah, kheun Rasulullah, "Ana wa huwa kahataini fil jannah." Antara ureuëng peutimang aneuëk yatim deungon lôn dalam syeuruga, krab teumpat lagée dua neuëk aneuëk jaroe nyoe. Maka jangan main-main dengan para yatim. Jangan main-main dengan yatim piatu. Pakon? Karena mereka adalah sebuah kelebihan yang geutitip lé Allah Ta'ala. Sehingga Allah neumeujanji peue, singoh uroe akhirat, na pintoe syeuruga nyang neubuka lé Allah Ta'ala khusus saboh pintoe nyan terhadap ureuëng-ureuëng nyang peutimang aneuëk yatim. Teuhah saboh pintoe syeuruga singoh uroe akhirat, khusus terhadap ureuëng-ureuëng nyang tem peutimang para yatim dan piatu. Ureuëng nyang hana tem peutimang para yatim dan piatu, nyan hanjeuet lewat rot pintoe nyan. Maka watée tasimak asoe hadis nyan, meuri meu'en peurasaan geutanyoe. Meuri susah até geutanyoe, meuri meubeuban pikeran geutanyoe. Peue meubeuban, bila seandainya Allah Ta'ala neutakdirkan na gampông nyang hana aneuëk yatim meusidroe lam gampông nyan. Nyan keuchik beususah, peurangkat laén beuimeu'en pikeran. Payah tanyong bak pribadi droe maséng-maséng. Ya Allah, dosa apa yang telah kami lakukan sehingga Engkau tidak menitip orang yang Engkau kasih di kalangan kami? Watée Allah Ta'ala hana neutitip para yatim di gampông geutanyoe, nyan sama deungon pintoe syeuruga nyang khusus neubuka lé Allah Ta'ala keupada ureuëng nyang peutimang para yatim, geutanyoe hana keuseumpatan untuk tatamong dalam pintoe nyan. Kon beumakna cit lé geutanyoe tameudoá beuramé aneuëk yatim di gampông geutanyoe. Makna jih, para yatim dan piatu nyang ka neutitip oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyan tapeutimang, nyan takawot, nyan tasambot, tabri gaséh sayang keupada aneuëk nyan. Dan beutateupeue, tanyoe nyang geuyue uroh aneuëk yatim kon seukeudar rot materi. Tabimbéng aneuëk yatim nyan deungon ilmu agama. Teukeudi hana siab droe, hana watée geutanyoe untuk tapeubuet aneuëk yatim, tamita teumpat nyang neuteurimong aneuëk yatim, beukal aneuëk yatim nyan tatanggong lé geutanyoe ramé-ramé. Bék nyang na pakat gadôh peugah aneuëk yatim batat mandum. Bék nyang na carông peugah lé geutanyoe aneuëk mandum, aneuëk yatim hai mat siku mandum. Ho nyang takalon, ubé takalon mandum aneuëk yatim batat. Tanyoe bék lalée ngon haba nyan. Peue tapeusalah aneuëk yatim nyan? Ijih yatim kon droe lakée, takdir Allah. Dan cocok meunyo aneuëk yatim batat, pakon aneuëk meutuwah nyan hana lé ureuëng chik sajan ni. Nyang hana cocok, nyang luar biasa, aneuëk mantong yah mantong ma batat. Man bak keunyataan uroe nyoe, na aneuëk nyang mantong mak mantong yah leubeh parah daripada aneuëk yatim. Maka jangan kucilkan mereka sebelum kita berbuat. Aci ramé-ramé lam gampông tamumat jaroe, bék na aneuëk yatim nyang hana jak beuet. Bék na aneuëk yatim nyang hana bak dayah. Bék na aneuëk yatim nyang hana bak peundidikan agama. Aci kalon na batat aneuëk yatim nyan peue hana? Itanyoe ka mangat bak peugah, ka carông bak peugah. Ha, mé tangieng aneuëk yatim, pakon aneuëk yatim nyan batat? Wajar aneuëk meutuwah nyan batat, pakon hana soe iroe ilée. Ijih ubena pikeran-pikeran droe, imudeb kiban hawa droe. Pakon hana soe tham, hana soe peuingat. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan. Maka oleh karena nyan, meunyoe geutanyoe sayang keudroe teuh, beutasayang keupada aneuëk yatim. Pakon? Karena neupeuteuntée lé Allah Taala, salah saboh Allah Taala bagaih neuteurimong hajat geutanyoe. Bagaih neuteurimong putra nyang geutanyoe lakée, yaitu deungon beureukat tagusuek, takeucup, dan tadidik para yatim dan piatu. Selanjutnya, berbicara tentang santunan aneuk yatim, seubeutôi jih dari acara nyoe tanyoe dapat taambil satu pelajaran, nyang mana deungon taingat suasana tersebut, tanyoe jeuet keuleumoh até droe dan jeuet tacok gambaran terhadap kehidupan keluarga droe. Watée takalon para yatim dan piatu, sigoe-goe beudeuh bak mata até geutanyoe. Bila seandainya aneuk lôn nyang na sajan lôn uroe nyoe sudah bernasib sebagaimana bernasibnya para yatim piatu hari ini, bagaimana perasaan saya di alam barzakh dan bagaimana perasaan anak saya yang masih tinggal di alam dunia? Bék tapeugah jiôh. Tanyoe uroe nyoe ka tamudeb dalam saboh rumoh, saboh keuluwarga. Nyan inan na geutanyoe ayah, lam saboh rumoh nyan na geutanyoe mak, dan dalam rumoh nyan na aneuk teuh. Bahkan teukadang aneuk nyang na lam rumoh nyang takeubah adalah aneuk nyang mantong ubit-ubit. Tiba-tiba gara-gara faktor ekonomi atau kebutuhan lainnya, seorang ayah harus berangkat merantau 'et Medan, bék tapeugah jiôh. Tiba-tiba geutanyoe ayah ka payah tabeurangkat untuk tameurantau 'et Medan. Nyang padahai putra, tanyoe teungoh mangat-mangat tamudeb deungon keuluwarga teuh. Teungoh mangat-mangat tameukhém-khém deungon aneuk teuh. Teungoh mangat-mangat tagusuek ulée aneuk teuh. Teungoh mangat-mangat tamé-mé aneuk teuh. Tiba-tiba tanyoe harus tabeurangkat. Tameurantau dalam masa 5 buleuen bék tapeugah treb. Di saat geutanyoe ka tabeurangkat meurantau, bagaimana perasaan rindu geutanyoe dalam perantauan untuk seorang anak? Dan bagaimana rasa rindu seorang anak terhadap ayahnya di saat ayahnya tidak ada lagi di hadapan mereka? Leubeh-leubeh nyang takeubah nyan aneuk manyak nyang mantong cut. Kadang umu jih barô 1 thon, atau 2 thon, atau 3 thon. Barô alang, barô tilu-tilu alang dipeugah haba, bahkan kadang gohlom jih peugah haba. Nyang beureukan hari-hari jih sabe kalon na sidroe ureueng agam di rumoh jih. Sabe-sabe ureueng nyan kalon. Tapi tiba-tiba watée tanyoe saat dalam perantauan, hari demi hari yang dia lewati, tak pernah lagi dia melihat wajah yang sering ia lihat. Ikeuneuk tanyong bak ma, hai doh tanyong. Ineuk tanyong bak nek, hai doh tanyong, gohlom gét roh ipeugah haba. Rasa rindunya sangat membara, geutanyoe pun juga demikian. Hingga watée tawoe dari rantau, han tatupat meugeusuek pih aneuk teuh. Watée tawoe lam rantau, han tatuoh meucom pih aneuk, han tatuoh mumé pih aneuk. Padahai putra, perpisahan kita dengan anaknya hanya perpisahan yang sementara. Bagaimana dengan perasaan para yatim? Ayah mereka sudah kembali kepada Allah untuk selama-lamanya. Bagaimana dengan nasib para piatu? Ibu mereka sudah kembali kepada Allah untuk selama-lamanya. Maka oleh karenanya, nyoe inoe Allah Taala rayeuk that neubi pahala kepada ureuëng nyang tem peutimang aneuk yatim. Pakon? Karena duka cita mereka yang mereka rasakan ribuan dalam hatinya, tanpa tasawut, tanpa takambot, tanpa tasawut, tanpa tasambot, tanpa lé geutanyoe tabi beulayan, pada siapa mereka harus bercerita? Pada siapa mereka harus bercurhat? Adakah keluh kesahnya harus tertanam dan terkubur dalam hatinya untuk selama-lamanya? Maka oleh karenanya, bék tapuwoh aneuk yatim, bék tasia-siakan aneuk yatim, dan bék takalon para yatim nyan deungon siblah mata. Selanjutnya, kata-kata ta'zim wa ikram lôn tuan kepada seluruh panitia, baik dari kalangan ureuëng tuha maupun daripada kalangan ureuëng muda. Saya berterima kasih kepada mereka semua, yang mana oleh mereka hingga nibak malam nyoe mantong kukuh dan kokoh persatuan mereka, sehingga mimbar yang begini indah, suasana yang begitu menyenangkan bisa terlihat dengan mata kepala geutanyoe ban bandum. Namun bila seandainya mereka tidak mau bersatu, dalam artian centang perenang, suka bermain minyak di dalam air, pandai menggunting di dalam lipatan, disersi keluar daripada persatuan, acara nyang na nibak malam nyoe tak akan pernah terwujud. Kenapa demikian? Karena bila kita ingin kepada sebuah kemenangan, harus dilatar belakangi oleh sebuah kekuatan. Kita ingin kepada kekuatan harus didasari oleh persatuan. Kita butuh kepada persatuan harus didasari oleh silaturahmi. Tanpa silaturahmi, persatuan tak akan pernah ada. Tanpa persatuan, kekuatan tak akan pernah terwujud. Tanpa kekuatan, kemenangan ibarat daripada satu mimpi. Maka oleh karenanya, persatuan yang telah ada perlu dibina dan diorganisir. Peusan lôn tuan bak para panitia, persatuan nyang ka na nyan neujaga beugét hingga menjelang sampai trok bak masa di mana lé geutanyoe harus taadakan acara untuk selanjutnya. Yang teristimewa sekali, ta'zim wa ikraman lôn tuan kepada seluruh hadirin dan hadirat dan para pemirsa nyang na bak live nyang dirahmati Allah. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum, sigohlom lôn tuan peugah haba sikrek dua leubeh panyang ukeue, na satu dua hal nyang harus lôn tuan sampaikan dalam harapan deungon lôn sampaikan hal nyoe, bék na keucewa di antara panitia dan bék na dusta di antara geutanyoe ban bandum. Sebagaimana nyang ka maklum geutanyoe, nyang bahwa malam nyoe nyang reuncana bak kursi nyang lôn duek nyoe, nyoe kon lôn duek. Abia duek. Mik nyang lôn mat ngon jaroe lôn malam nyoe, nyoe jatah jih kon lôn mat. Abia mat. Ureuëng bak live juga demikian. Biasa jih layie nyang ureuëng nyan buka nyan kon muka lôn deuh inan, tapi wajah Abia. Nyang namun mi Abia rayeuk that neulakée meuáh bak ureuëng droeneuh, terutama sekali bak para panitia. Abia kon han hadir, kon neupeugét alasan ini itu. Memang Abia dalam keuadaan hana sehat, kon kureueng sehat. Hana sehat. Buklam na goe deuh teungku bak live. Buklam ka neupaksa droeneuh. Padub-padub malam nyang ka u likot, neuistirahat Abia, daerah Bireuen, Krueng Juli Barat, neuyue jak lôn tuan. Malam baroesa i Pantai Labu i Teunundon juga neuyue jak lôn tuan. Hingga malam nyan ka kamoe woe dari Pantai Labu ka trok u Rukuah. Dudoe neutelepon balek. Neuyue gisa lom keudeh Kuta Minjé, karena uroe jih na acara i Kuta Minjé. Ka keuh ka trok u Rukuah kamoe balek lom. Pakon memang Abia han neubeudôh. Nyang jatah droe i Kuta Minjé nyan uroe nyan lheueh acara uroe 18 kilo dari teumpat acara uroe nyan. Na acara lam watée nyan mantong saboh jalan tatamong, Alue Mirah, bak acara live Buklam. Hingga panitia ka bimbang. Lôn woe karena terbeban lôn. Lôn nyoe lôn duek inoe peunoh beuban. Nyan neutanyong na rayeuk teungku beuban droeneuh raya. Na geuhon teungku geuhon. Meunyo neutanyong dimna geuhon teungku, ansang tronton 16 ban teukok lôn. Pakon meunan teungku, hai kiban han. Ureuëng droeneuh bak neubayang Abia trok, padahai nyang deuh lôn. Bak neubayang gajah, nyang trok aneuk manok. Maka kan terbeuban lôn. Terbeuban lôn ngon ureuëng droeneuh. Pertanyaan pakon neujak teungku, apa boleh buat, memang ini yang dituntut oleh keadaan. Tapi, bék na masalah antara lôn deungon ureuëng droeneuh. Kita punya konsep, kita punya bahan pegangan. Peue bahan pegangan, "Ma qaddara kana wa ma lam yuqaddar lam yakun." Panitia ingat meunoe. Nyan ureuëng teumanyong. Konsep geutanyoe, "Ma qaddara kana wa ma lam yuqaddar lam yakun." Apa yang telah ditakdirkan oleh Allah Ta'ala itu pasti terjadi, walau sehebat apapun manusia untuk menghalanginya, pasti terjadi. Nyoe contoh nyang deuh uroe nyoe keupulangan Habib Rizieq. "Wa ma lam yuqaddar lam yakun." Apa yang tidak ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu pasti tidak akan terjadi, walau sehebat apapun manusia itu untuk mewujudkan apa yang dia inginkan. Reuncana ureuëng droeneuh neuneuk kalon malam nyoe wajah Abia. Tapi nyang deuh wajah lôn. Lôn mi lôn jak keunoe, hana reuncana lôn. Dari phon lahé lôn hingga bunoe gohlom reuncana lôn kujak keunoe. Nyoe peugah ureuëng droeneuh. Sigohlom neupeugah lé Abia bunoe beurangkat. Lôn dari phon lahé lôn sampoe bunoe nyan cot uroe. Lôn hana reuncana lôn, lôn jak u gampông Keubang nyoe. Dan hana reuncana lôn, lôn neuk kalon wajah-wajah ureuëng droeneuh. Ureuëng droeneuh pun juga hana reuncana neuk kalon wajah lôn. Bahkan sigohlom lôn, lôn ék keunoe meuneuteupeue ata di Jeunieb na sidroe teungku nan Geujarjani, nan teupeue sigohlom lôn jak keunoe. Hana, na teungku nan Geujarjani muka geuh meunoe hana teupeue. Ilôn pih hana kuteupeue inoe na jumoh-jumoh nyang model nyoe hana. Pajan lôn teupeue malam nyoe. Pakon terjadi ata yang tidak pernah kita rencanakan? Jawabannya karena Allah sudah mentakdirkan. Sigohlom lôn lahé keunoe donya, sigohlom droeneuh na, sigohlom nèk geutanyoe na, ka meutuléh dalam azali Allah, ka meutuléh lam Lauh Mahfuz Allah, malam sekian, tanggai pulan, buleuen sekian, lôn tuan inoe duek, ureuëng droeneuh inan duek. Kamoe. Ka, meunyo paih tauhid dumpeue beureh lam udeb. Meunyo hana paih tauhid, nyan dumpeue reuloh. Hai kan neukalon nyan, bèk jiôh tapeugah. Masalah rata barô ngon induk barô. Nyan teuh uroe duek peulami kan, seb beursahaja peungabu-peungabu, ya. Ha. Sibuleuen lheueh nyan nang ka deuh boneng bacut keu darah barô tanyoe. Ureuëng agam geutanyoe watèe geujak ansang ka hana saré jalan bacut. Nyan até ureuëng nyan kalau bukan dia, bukan segala-galanya. Ya, até ureuëng nyan. Peugah lé ureuëng chik, "Bèk nyan meutuwah, ilôn mak meunyo kon nyan si padé éh han kusé beungon nyan." Ya. Jadi nyang meunyo tapeuseutôt droe-droe nan hana tamumat bak tauhid, reuloh teuh. Makna jih putra, terima apa yang sudah ada. Ureuëng inong nyan, nyan peurumoh geutanyoe nyan, nyan adalah tuleueng dusoe geutanyoe. Pajan ureuëng nyan tuleueng dusoe geutanyoe, tanyoe reuncana di ka trok donya kon? Jauh-jauh hari Allah Subhanahu wa Taala telah mentakdirkan. Ka mangat até neuh panitia? Hana trok Abia ka mangat até neuh panitia? Ka, adak hana mangat kiban neupeugah man. Ureuëng droen juga demikian. Maka di ateueh hal nyan Abia neulakée meuáh rayeuk that-that bak ureuëng droen. Dan neulakée lé Abia, di antara sekian doa nyang ureuëng droen neubaca, neutamah bacut, neumeulakée bak Allah, Abia beuseuhat, beutroh cita-cita Abia, beutroh cita-cita gurée-gurée Abia banmandum, dan beutroh cita-cita geutanyoe banmandum. Amin ya rabbal alamin. Ka ujeuen mi? Ka ujeuen. Paih keu lôn doa ni. Ilôn dari bunoe boh di lam moto ka lôn doa. Hai makna jih meunoe, lôn peugah, "Ya Allah, ya Tuhanku." Telepon panitia bunoe peugah, "Teungku, inoe ujeuen." Lôn meudoa, "Ya Allah, malam nyoe kiban nyang jroh lam iéleumé Droeneuh neubi, ya Allah. Meunyoe jroh lam iéleumé Droeneuh ujeuen neubi, ya Allah, beuraya that-that. Tapi meunyoe jroh lam iéleumé Droeneuh hana ujeuen, ya Allah, maka neutunda siat ujeuen, ya Allah." Jadi putra nyang ka keujadian malam nyoe pasrah, lapang dada geutanyoe teurimong. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan banmandum, mari dalam keuseumpatan nyang singkat nyoe, lé geutanyoe tapeugét seubuah reunungan nyang singkat dalam harapan dan impian reunungan nyang geutanyoe reunungkan, tameuharab bak Allah Taala, Allah neubuka até geutanyoe keumbali dan Allah neubuka jalan biar geutanyoe tahu siapa jati diri geutanyoe nyang seubeunarnya. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan banmandum, tanyoe uroe nyoe taakui, Rasulullah hana lé neumudeb di teungoh-teungoh geutanyoe. Tuboh Rasulullah hana lé meujak-jak lam kawan tuboh tanyoe. Kulét Rasulullah tidak lagi bersentuhan dengan kulét geutanyoe. Wajah Rasulullah tidak lagi bertatapan dengan wajah geutanyoe. Yang namun, Rasulullah bukanlah seorang pemimpin yang tidak bertanggung jawab. Rasulullah bukanlah seorang pemimpin yang berkhianat di tengah perjalanan. Walau jauh-jauh hari, bahkan ratusan tahun, Rasulullah ka wafeuet neuwoe bak Allah, yang namun peutuah, wasiat dan mau'idah daripada Rasulullah selalu Rasulullah ubah kepada. Maka oleh karena nyan, ayah-ayah lôn tuan ban bandum, mari lewat keuseumpatan nyoe lé geutanyoe tareunungi satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam harapan geutanyoe tatusoe soe droe teuh, tateupeue putra tugaih droe teuh udeb dalam donya nyoe. Bék seuakan-akan donya nyoe adalah donya droe teuh, tamudeb seumau geutanyoe tanpa beuban, tanpa masalah. Padahai watée tapeuriksa teukadang masalah geutanyoe ka trok 'et ulée teuh. Putra hadis Rasulullah, Rasulullah neupeugah, "An-nasu kulluhum mayyitun." Nyoe mi malam nyoe kan? Nyoe pakat peugah haba lé nyang phon meunoe. Takalon tanyoe droe teuh malam nyoe mantong udeb atawa hana lé, meunan lé phon. Kadang eunteuk tapareksa nyoe ka abéh jeuet keu manyét dum, walau meujak-meujak, burông meujak-jak. Mumang lôn bak peugah haba inoe, teunyata nyang deungoe manyét dum. Jadi tapareksa lé phon droe teuh mantong udeb atawa hana. Ngon peue tapareksa? Jawaban jih deungon hadis Rasulullah, "An-nasu kulluhum mayyitun." Neupeugah lé Allah Taala lewat lisan nyang mulia, lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neupeugah lé Allah, "Wahai Muhammad, katakan kepada hamba-Ku, sampaikan kepada umatmu, bahwa kehidupan mereka di alam dunia ini pada dasarnya semuanya dalam keadaan mati." Tanyoe manusia nyang tamudeb dalam nyoe, nyoe, dalam donya nyoe, nyoe mandum-mandum dalam keadaan maté. Makna maté nyoe, walau tuboh tanyoe meujak-jak, walau tanyoe até uroe na peurgeurakan, walau tanyoe até uroe asée takoh naleueng leumo, asée tatacah blang, asée taba moto, meunyoe ureueng inong trok bak umpui iték asée geulawok. Tapi beutateupeue, meunyoe teukeudi lé geutanyoe kon lagée Rasulullah peugah, adak ban barangkaban hebat geutanyoe dalam pandangan Allah, dalam pandangan Rasulullah, tanyoe nyoe geukira manyét. Kiban neupeugah lé Rasulullah, "An-nasu kulluhum mayyitun." Manusia pada dasarnya semua dalam keadaan mati. Kon meurumpok ngon maté. Meunyoe meurumpok ngon maté, nyan laén lom. "Kullu nafsin za'iqatul maut," ubena manusia jatah maté nyan teuh bak ujong keuhidupan. Nyoe tanyoe nyang mantong udeb nyoe, geukira manyét pada dasarnya. Tatanyong nyang hana geukira manyét lé Allah Taala soe? "Illa alimun." Keucuali nyang hana geukira manyét lé Allah adalah orang-orang nyang berilmu. Nyoe inoe dari hadis nyoe tateupeue berarti putra, manusia nyang hana iéleumé, nyan manusia nyan dalam pandangan Allah adalah manyét. Dalam pandangan Rasulullah, manusia nyan adalah manyét. Walau tanyoe tamudeb lam donya, le that peurgeurakan, le that buet nyang asée geutanyoe peubuet. Tanpa ilmu agama, manusia itu dianggap orang mati dalam pandangan Allah. Nyan ngon kalon. Berarti ilmu adalah nyawöng. Meunyoe lam hadis nyang laén neupeugah putra, "Bil ilmi hayatul Islam." Deungon iéleumé, Islam nyoe akan udeb. Makna jih putra, ngon iéleumé agama Islam nyang na bak geutanyoe akan udeb. Meunyoe iéleumé hana sajan teuk, nyan sapeue hana tajak buet mi. Kiban tapakat meututoh ngon ureueng meuninggai. Kiban tapakat peugöt rumoh ngon ureueng meuninggai. Na tam ngieng nyan utoh peugöt rumoh ureueng maté. Na tam ngieng mi. Hana. Ilmu nyang geumaksud inoe adalah lhée macam ilmu pada peurtama kali. Ilmu fardhu ain, nyang peurtama ilmu tauhid, nyang keudua ilmu fiqah, nyang keulhée ilmu tasawuf. Meunyoe na lhée macam ilmu nyoe sajan teuh, nyan tanyoe barô geukira manusia nyang hidup. Meunyoe lhée macam iéleumé nyoe hana sajan teuh, hana beda tanyoe deungon ureuëng nyang ka geuéh lampôh jrat. Tanyoe nyang duek-duek nyoe, meuhana iéleumé nyoe sajan, hana beda tanyoe deungon ureuëng nyang ka geuéh lampôh jrat. Ureuëng lampôh jrat, até ka azan Maghrib, na ramé-ramé geubeudôh dari lampôh jrat ka jamaah meulasah. Na? Hana, meunyoe biet geujak ureuëng nyan biet tawoe tanyoe, kan? Ha, biet tawoe tanyoe. Tanyoe nyang mantong udeb uroe nyoe, meunyoe hana tajak keunan u meulasah tajamaah, hana beda tanyoe ngon ureuëng jih. Beda pat. Meunyoe jih geukira nyan ureuëng ka teuéh, burông teuéh, tanyoe burông meujak-meujak. Jadi, meunyoe sumber pertama untuk memperbaiki segala sesuatu itulah ilmu. Sebab deungon iéleumé tanyoe udeb. Meunyoe iéleumé hana sajan teuh hana peue peugöt program nyan. Walau program meususon keureutah sampai trok u langét, han bèrèh. Hawa tapeumaju nanggroe nyoe, nyoe meunoe program, meunoe cara takeurija. Nyoe ata nyoe idéh tapeuduek, nyoe meudéh taatô, nyoe meunoe tapeugöt sistem. Nyan reuncana hawa cit langét. Meunyoe hawa peumaju nanggroe, peumaju agama lé. Meunyoe agama hana tapeumaju, kiamat donya bèk tameulumpoe untuk maju nanggroe. Pakon? Soe tanyoe tak hawa tapeumaju nanggroe, peumudah-mudah raya maju nanggroe nyan. Meunyoe hana geutakdir lé Allah Taala, adak barangkaban hebat manusia untuk dipeumaju, teutap han maju. Tapi meunyoe geutanyoe hamba nyang mantong tamudeb lam donya nyoe, tapeubuet putra nyang neupeurintah lé Allah Taala, nyang neuyue peuudeb lé Allah Taala tapeuudeb, nyang neuyue peumaju lé Allah Taala tapeumaju. Nyan insya Allah putra nyang tanyoe lakée bak Allah, bahkan ata-ata hana talakée neupeutrok lé Allah. Tapi meunyoe ata Allah Taala yue peureumeun hana tapeureumeun, soe geutanyoe Allah Taala gak peureumeun ata tanyoe? Nyoe uroe nyoe segala sesuatu nyang ka tanikmati inoe donya nyan mandum-mandum pemberian Allah. Meunyoe Allah Taala geutôp pintoe, keumah mandum. 3 thôn hana geubi ujeuen, ho neujak. Nyan watée 3 thôn ka hana ujeuen nanggroe, na reuncana peuteubiet bijéh padé hibrida. Siarée teubiet dua gunca, ngon peue teungoh tibu, ngon ié babah. Habéh. Program barangkapeue jeuet. Meunyoe agama hana tapeumaju, Allah Taala han geubi putra nyang geutanyoe lakée. Maka pada pertama kali, meunyoe tanyoe peureulée nanggroe beugét, jalan pada pertama kali peugét pribadi ureuëng. Itanyoe pian bèk tapeusalah gob. Iban peumeurintah gata reuloh nanggroe agama hana meu'oh-sa'oh. Hase tapeusalah gob mandum. Pakon peumeurintah nyan hase dikeurija sidroe meunyoe ureuëng batat-batat. Meunyoe lé geutanyoe reuncana tapeugét nanggroe nyan, tanyoe harôh tamulai daripada pribadi droe maséng-maséng. Meunyoe setiap pribadi ka na ilmu dalam dada, nyan dari hasil pribadi nyan akan hasil satu keluarga yang baik. Apabila ubena keluarga nyang na lam saboh gampông mandum baik, maka akan hasil gampông nyang baik. Apabila ubena gampông ka abéh gét, maka akan lahir satu kecamatan yang baik. Apabila ubena kecamatan, ubena ureuëng lam kecamatan ka berilmu agama, maka akan lahir sebuah kabupaten yang bersyariat. Apabila ubena kabupaten ka abéh na ureuëng syariat. Meunyoe takalon masalah, gubernur pane na ipeugét gudong main game, na ipeugét? Hana, gudong main chip nyan na ipeugét lé gubernur? Hana. Bupati na ipeugét nyan tenda gudong main chip? Hana. Man ureuëng pakon na main chip? Pribadi-pribadi tu. Ka meutumpôk-tumpôk bak saboh keudè kupi, geujak teungku keuchik. Geupeugah bèk meutuwah nyoe ini itu bulan buleuen. Nyang beuhe jaweueb-jaweueb neuurôh droe maséng-maséng. Ureuëng buet droe. Geujak teungku imum nyang hana ka patéh takée peugah, singoh manyét ka jiteumanoe bak ma keuh. Nyan na meuti bacut ureuëng. Teungku imum meunan cara deuh ureuëng. Nyai bantah nyan manyét singoh maséng-maséng teumanoe keudroe. Adi na hak ancam teungku imum. Até hana bak keudè, woe rumoh. Meu'en maséng-maséng. Pakon lom, Karena pribadi ureuëng hana reuncana untuk geupeurbaiki droe. Maka pada kali pertama, tugas geutanyoe tamudeb lam donya nyoe, itulah mita ileumé agama. Nyang pertama, ileumé keudroe teuh untuk udeb jiwa droe teuh. Nyang keudua, ileumé untuk keuluwarga droe teuh. Aneuk teuh bak surah tanyoe ayah, peurumoh teuh bak surah geutanyoe lakoe. Han asé geutanyoe lakoe taibadat keudroe teuh tok, han asé tanyoe ureuëng chik taibadat keudroe teuh tok. Tapi keu aneuk hana tabi ileumé agama, han glah teutinggai ngon Allah Taala. Rasulullah watée na Isra Mi'raj, dalam perjalanan Allah Taala neupeuleumah salah saboh gambaran kehidupan kejadian di alam akhirat. Tiba-tiba watée Rasulullah teungoh dalam perjalanan, Rasulullah neukalon dua droe ureuëng chik teungoh geucéng amal keubaikan lé malaikat. Teunyata dua droe ureuëng chik nyan seb amalan keubaikan gobnyan. Maka geupeusilakan lé malaikat untuk tamong lam syeuruga. Tiba-tiba dalam perjalanan ureuëng nyan reuncana geuneuk tamong syeuruga, iplueng sidroe aneuk dari likot. Ipeugah bak malaikat, "Malaikat, neuseutôb siat ureuëng nyang dua droe nyang keuneuk jak bak syeuruga nyan." Geutanyong lé malaikat, "Peue teuma na peureulée gah, peue teuma na peureulée gata deungon ureuëng nyan?" Ijaweueb lé aneuk nyan, "Rayeuk that peureulée, wahai malaikat." Maka geuseutôb dua droe ureuëng chik nyan lé malaikat. Geudong, geupeugah, "Bék ilée neujak, na ureuëng hôi droeneuh pat." Geutanyong lé malaikat, "Wahai aneuk meutuwah, soe gata hingga taseutôb dua droe ureuëng chik nyoe?" Ijaweueb lé aneuk nyan, "Lôn nyoe adalah aneuk daripada ureuëng nyan." Geutanyong lé malaikat bak ureuëng chik, "Nyoe, nyoe aneuk droeneuh?" Geujaweueb lé ureuëng chik, "Nyoe." Tanyong treuk, "Peue teuma peukara aneuk meutuwah gata deungon dua droe ureuëng chik gata nyoe, padahai ureuëng chik gata nyoe keuneuk tamong syeuruga?" "Rayeuk that peukara, malaikat." "Malaikat, lôn uroe nyoe lôn peugah, meunyoe ureuëng nyan dua geutamong syeuruga, lôn payah lôn tamong nuraka, lôn han lôn tem, malaikat." Nyan, kheun aneuk nyan. "Barô lôn tem, meunyoe ureuëng nyan tamong syeuruga, lôn juga harus tamong syeuruga. Atau keubalikan, meunyoe lôn payah tamong nuraka, ureuëng nyan juga payah seutôt lôn dalam nuraka." Teugleng neu malaikat, neutanyong pakon meunan. "Meunoe malaikat, ureuëng nyan uroe nyoe geurumpok tamong syeuruga gara-gara watée donya geurumpok ibadat. Dan geuibadat keudroe geutok, keu lôn hana geuyue hingga lôn uroe nyoe tamong nuraka. Geumita iéleumé keudroe geutok. Gobnyan uroe nyoe tamong, rumpok tamong syeuruga. Bak lôn hana geuyue mita iéleumé hingga lôn uroe nyoe tamong nuraka. Meunan cit ibadat nyang laén. Sama deungon putra, lôn uroe nyoe tamong nuraka gara-gara gobnyan hana geuyue ibadat lôn masa lam donya." Tanyong malaikat, "Man kiban keusimpulan?" "Lôn keusimpulan nyang kupeugah meunoe. Meunyoe syeuruga, syeuruga ban lhée, meunyoe nuraka, nuraka ban lhée. Atau bisa jadi lôn syeuruga ureuëng nyan lam nuraka, nyang bék ureuëng nyan lam syeuruga, lôn lam nuraka." Tanyong lé geutanyoe, "Hai Teungku, mungken man aneuk geutanyoe nyang meunan singoh?" Bék na pike hana mungken mi. Di akhirat nyan kan kok jai nyang balek keujadian. Kiban han mungken Allah Taala ka geucabot rasa kasih sayang nyang na bak aneuk teuhadab mak. Allah Taala ka geucabot rasa kasih sayang nyang na bak mak teuhadab aneuk. Pakon? Maséng-maséng beuseulamat droe. Pakon beuseulamat droe? Semua manusia goncang dan goyang di saat melihat ganasnya api neraka jahanam. Maka oleh karena nyan mi, aneuk nyang ka na sajan geutanyoe uroe nyoe, nyan meurupakan aset dan modal terbesar geutanyoe. Bék salah tasikapi. Nyoe pakon lôn meuceukat nyoe. Seudeh teuh watée takalon keuhidupan tanyoe ureuëng chik. Kon ka neukalon uroe nyoe. Tanyoe ubé na peusiapan, ubé na peujuangan nyan mandum-mandum sudah tafokus keupada aneuk. Jai that péng nyang ka tapeuhabéh keupada aneuk teuh. Jai that teunaga nyang ka teukuras untuk aneuk teuh. Jai that pikeran nyang ka tapakée untuk tapike keupada aneuk teuh. Meunyoe péng nyan hana meudib bileueng lé. Teunaga juga demikian. Sehingga ureuëng nyang putra putéh ôk, putéh ôk sidroe ayah gara-gara bak pike keu aneuk. Cukôp tuleueng rueng sidroe yah gara-gara bak pike keuseujahteuraan aneuk. Putôh silop yah han geurumpok gantoe bak pike keu gantoe silop aneuk. Han geugantoe bajée barô droe geuh ayah, bak geupike bék bangai aneuk watée jak lam kawan lam bajée bukah, jeuet bukah bajée droe, jeuet bukah bajée droe, bék bukah bajée aneuk. Geuduek bak keudè kupi geucut takue, han geujieb kupi. Pakon? Bék bangai aneuk watée jak lam kawan hana jajan teutahe-tahe, geujok péng keu aneuk. Brat tanyoe mak peujuangan keu aneuk nyan. Dan beuneuteupeu leubeh brat lom singoh peutanggong jawab deungon Allah Taala. Maka bék sia-sia. Nyan pangkai geutanyoe nyang teubeusa nyan. Aneuk nyan titipan Allah. Aneuk nyan, nyan raseuki nyang geujok lé Allah Taala. Meunyoe bahasa kitab, aneuk nyan rizqun karimun, rizki nyang mulia. Rizki nyang mulia nyan hana geujok keupada mandum ureuëng lé Allah Taala. Raseuki tanyoe macam sagoe, péng raseuki, harta raseuki, peue-peue laén raseuki, aneuk juga meurupakan raseuki. Raseuki aneuk nyan adalah rizki nyang mulia. Sehingga na ureuëng kaya, gobnyan péng bék peureulée na. Moto di minyak hawa na sajan geuh. Pat nyang geumiyue até, tapi keukurangan gobnyan rot hana keuturonan. Nyan putra, hana mandum ureuëng meurumpok raseuki aneuk. Nyang keujeuet putra, tanyoe nyang ka na aneuk, nyan payah tapeutimang beugét raseuki nyan. Meunyoe hana putra, singoh geutanyoe jeuet keupada manyét nyang ro ie mata darah di alam barzakh. Nyoe hana guna lé mi. Nyoe lôn peugah nyoe meunoe, bék treuk meunoe neupike, teungku nyan barô simalam geujak keunoe ka paké aneuk ngon yah kon, kupuwoe bék bangai ngon carông. Pugoe. Jai that mi péng ka tapabéh keu aneuk. Oh, inoe meunoe neukira. Na aneuk teulimong boh sapo, umu ka 20 thon pura-pura. Nyan neukira-kira bak tapeulara aneuk lam sithon, ék abéh péng sijuta bak tapeulara aneuk? Lam sithon, ék abéh péng sijuta keu aneuk? Abéh, peue abéh, meusiploh pih jak. Peue lom lumayan lawét nyoe wan, jih susu beudang khau. Ya. Kok beda aneuk miet lawét nyoe ngon jameun. Tanyoe teutaklik kuah-kuah grah ka tho rukung geujak syiek nyang geutumok ju nyang batée nyan ie lam guci geuplè teungoh laju. Aneuk miet lawét nyoe susu beudang khau. Mahai susu nyan, 45 ribèe lhèe uroe. Sidroe ijép. Itanyoe meunyoe 45 ribèe tabloe breueh sidroe tapajoh 17 uroe ka habéh. Man nyan bèk tapeutupat keunan. Susu padit kah? Pampers padit kah? Ai ka maju tu bai. Ka payah beuna WC lam ateueh kasô kan? Nyang jameun-jameun kan WC ureueng jameun di luwa rumoh meukleh keudéh mon, meukleh WC. Teududoe-dudoe ka u dalam, iduek bak dapu bacut. Teududoe-dudoe lom ka lam kamba WC. Até dudoe-dudoe lom keu lawét nyoe. Ureueng sakét hai beudôh lé, bloe pampers, WC di kasô. Di ka meunan di donya. Leubeh péng keu aneuk. Peue lom aneuk meuhai nyang keu wak nyoe, lahé phon nyan ka 7 juta teungoh operasi. Hana normal. Man nyoe bèk takira, bèk tarinci that tadi, takira mantong meunoe. Lam sithon abéh péng sijuta. 20 thon, 20 juta. Sidroe aneuk abéh péng 20 juta. Limong droe aneuk, 100 juta. Ho ka teungku péng 100 juta nyan? Nyan, ka ipeuabéh lé limong nyan. Man nyoe teungku 100 juta, ci peue kon, nyan takira keudroe jai lom teubiet. Man hana meuri kok teungku, nyoe mai lôn na péng 100 juta. Nyoe hana meuri gara-gara bacut-bacut. Iwoe lé aneuk hana lé SPP kuliah mak. Padit simanyam meuh, hana bak droe mutang bak mawa lima. Bayeue teuk mukoh ukeue. Ha, bayeue bacut-bacut, bacut-bacut hana meuri. Abéh, sidroe aneuk 20 juta ka tapeuabéh péng. Manusia yang cerdas, manusia yang waras, pada modal yang telah ia keluarkan, pasti dia pertanyakan berapa untung yang saya dapatkan daripada modal itu. Banyak meunan. Ureueng carông pasti geutanyong, meunyo ka kuteubiet bangkai, putra lah. Putra laba. Ureueng carông pasti geutanyong, meunyo ka tapeuteubiet bangkai, putra laba. Tanyoe 100 juta ka tapeuteubiet péng, putra laba dari péng 100 juta nyan. Nyan nyang ureueng carông. Iji hana sistem dagang nyan mencari rugi, hana. Sebab rugoe nyan ata na, dak hana tamita, ata na. Man meunyoe teukeudi hana aneuk, Teungku, putra laba. Meunyoe pikeran lôn bangai, raya laba. Hana aneuk limong boh, hana habéh péng 200 juta, hana habéh péng nyan 100 juta. Mantong tinggai péng nyan, ho taba, Teungku, tacok péng 100 juta nyan tabloe leumo agam 10 boh nyang yum meuukuran modal 10 juta saboh. Berarti ngon péng 100 juta nyan meurumpok bloe 10 boh leumo agam. Tapeulara teuk leumo agam nyan dalam masa 20 thon. Kira-kira nyan, tapeulara leumo agam lam masa 20 thon, até tapeubloe, lagot leumo agam nyan 50 juta. Saboh leumo agam, lagot 50 juta. Lagot. Lagot, puhan. Bék ilée agen teubleut nyan agen buta ibloe. Hai 20 thon tapeulara leumo, neupike wena lé. Tahu agen, bang, neudong lé neubloe leumo. Kubloe tapi han teukungieng nyoe. Ci kuraba ubena, até raba han rot wa. Até raba inoe ka meujanggot. Padit bidayang 50 juta, hana lé lakée kureueng, langsung itu péng ibayeue. 20 thon. Modal bunoe 10 juta saboh leumo, até tapeubloe saboh 50 juta, saboh leumo laba 40 juta. 10 boh leumo laba 400 juta. Kayo teuh. Hana laba nyan ni. Pakon? Iho ka tapeuhabéh. Dalam beuntuk péng sidroe aneuk ka tapeuhabéh 20 juta. Dalam beuntuk teunaga, nyan tidak terukur. Droeneuh ureueng inong nyang ka jeuet keu mak neuh, peurasa. Ék neutem tueng upah, meunyoe sakét tuboh neuh lagée sakét neupeulahé aneuk. Droeneuh ureueng inong. Na buet nyang payah takeurija, tapi sakét tuboh teuh ukoran lagée tapeulahé aneuk. Ék neutem keurija? Han. Han neutem keurija nyoe ureueng inong, nyoe ureueng inong waras. Pakon? Taplah tuboh, taro darah demi keuseulamatan aneuk. Nyan ka hai bayeue lé. Nyan memang dah nampak boyu. Meunyoe buet laén nampak taura-ura. Tanyoe mak 20 thon ka tarah bajée aneuk. Meunyoe hana tarah bajée jih takeurija bak gob 20 thon, ék bi gaji 20 juta. Peue hai bi? Meutam tadeungoe tan gaji ureueng sithon 1 juta. Paleng-paleng sibuleuen 1 juta. Bék tapeugah ada nyang sibuleuen 1 juta. Sithon 1 juta tatumpah rhah bajée gob, 20 thon 20 juta. Nyan lam beuntuk teunaga meunyoe taura. 20 thon umu aneuk, 20 thon ka tatagun bu jih. Meunyoe hana tagun bu jih, takeurija bak warong bu. Padub ka gaji teuh. Tapi nyan gaji nyan hilang gara-gara tanyoe tapeutimang aneuk. Man sit ka meunan Allah Taala neutakdirkan neupeuudeb rasa kasih sayang antara mak deungon aneuk, antara ayah deungon aneuk. Tapi meunoe pertanyaannya, dari sekian banyak pengorbanan geutanyoe kepada aneuk, balasan apa yang dapat mereka balas? Manfaat apa yang dapat mereka beri kepada geutanyoe? Jawaban jih, berbicara manfaat bak aneuk dua macam. Na manfaat donya, na manfaat akhirat. Manfaat tanyoe lam donya na hi tameuaneuk kiban. Di saat geutanyoe ka tuha, han ék lé tamita nafakah keudroe teuh. Tanyoe ka deuk teuh butuh keupada makanan, hana bak droe teuh. Na aneuk teuh. Beudôh aneuk bloe breueh, bloe makanan jak intat keupada ureueng chik, nyan meuri tanyoe na aneuk. Watée ka tuha tanyoe ka butuh keupada pakaian, pakaian nyang na bak droe teuh hana layak lé untuk pakai. Péng sajan droe teuh hana lé, hana ngon tabloe. Na aneuk. Beudôh aneuk bloe pakaian barô puwoe keupada ureueng chik, nyan na hi tanyoe ureueng na aneuk. Watée tanyoe ureueng chik ka sakét, han ék lé tajak rumoh sakét keudroe teuh. Beudôh aneuk cok ureueng chik mé rumoh sakét, nyan na hi na aneuk tanyoe tamudeb lam donya. Tapi caci tanyoe, dimnoe ka rayeuk teuh. Mulai phon balek sampai malam nyoe umu teuh. Dimna le breueh nyang ka tapajoh tapeugöt keu bu. Peurtanyaan, nyan bu nyang ka tapajoh sampai malam nyoe, soe le breueh tabloe keudroe deungon breueh ibloe lé aneuk? Kiban? Hana mak dum nyan nyoe. Soe le mi? Peue le breueh ibloe lé aneuk, peue le breueh tabloe keudroe teuh? Le breueh tabroe keudroe, bèk neusok lé berarti. Dimnoe ka binoe ka rayeuk teuh, ka meureutôh pasang tapakèk bajèe. Padub boh bajèe nyang gantoe barô lé aneuk, padub boh bajèe nyang tabloe keudroe teuh. Jawaban na bak até, bèk lé neuteu'oh. Dimnoe ka umu teuh, seukian goe ka tarasakan sakét, watèe sakét, padub goe dimé aneuk lé rumoh sakét, padub goe tajak keudroe teuh. Jawaban juga na lam até, bèk lé neuteu'oh. Kalau memang manfaat dunia sangat sedikit daripada aneuk geutanyoe, berarti tanyoe ka mendekati kepada manusia yang rugi. Meunyoe mantong na sajan teuh aneuk nyang mantong ubit, nyan aneuk nyang mantong ubit nyan, tailah daya tapaksa droe teuh. Kiban cara bak aneuk nyan beu ék jibi manfaat keupada geutanyoe. Hana ibi manfaat donya hana peue-peue, nyang peunteng putra watèe meuringgai geutanyoe beuna soe meudoa. Mi hana mi reuloh teuh. Ban maté tanyoe tutôp yue seujarah teuh. Tuboh teuh saboh tanyoe. Ban maté tanyoe ka geutanom, ka tutôp seujarah mi hana aneuk teuh. Ma ureueng hana aneuk nyoe bèk weueh cit, na ibadat nyang model laén. Nyoe geutanyoe nyang kana. Tapi meunyoe watèe meuringgai tanyoe lam donya nyoe na takubah aneuk nyang na ileumèe, aneuk nyang saleh, limong boh takubah aneuk. Tanyoe ka meuringgai, ka geutanom lam jeurat. Nyan tuboh tanyoe han jeuet lé puasa, tuboh tanyoe han jeuet lé seumayang. Tuboh tanyoe han jeuet lé peubuet ibadat dum. Tapi putra, na limong boh tuboh laén nyang tukang peubuet ibadat, nyang pahala ibadat nyan meukirém dan meungalir keupada geutanyoe. Soe rasa geutanyoe? Payah pike payah. Tuboh tanyoe hase lé seumayang, tapi pahala limong boh seumayang tiep uroe tanyoe na. Ban limong droe aneuk tanyoe na seumayang leuhô, nyan pahala seumayang leuhô limong boh nyan meungalir keupada ureueng chik. Pakon meunan? Seubab nyan lam tuboh aneuk geutanyoe nyang takubah dalam donya nyan na darah daging geutanyoe. Maka Allah Taala putra geubi hikmah, geubi balasan teuhadab geutanyoe ureueng chik, teuhadab geutanyoe ayah dan teuhadab geutanyoe ma. Meunyoe teukeudi hana, ka tamat riwayat nyan. Nyan meunyoe ka abéh rayeuk-rayeuk, neukarak saboh beuna saboh treuk ya ubit hareuga mati. Serius ka na bawa, oh. Limong teungku nyang ka abéh jeuet keu abu gob dum, nyan berarti ka produk gagal. Neukarak saboh beuna nyang cék. Kiban cara neumusyawarah, ha? Kiban cara? Ngon ureueng rumoh meusaji, kon haba awak nyan. Mi hana weueh na singa, weueh na mi. Teukeubôh gambaran lam kitab kok weueh nyan. Ai meunan bukan? Meunyoe tanyoe kon hana aneuk teuinoe nyang peubuet keubaikan teutrok alam barzakh kan, maté teuh nyan amai droe teutan, tahe-tahe teuh. Sebab geupeugah meunoe, kehidupan ureueng di alam barzakh nyan tidak jauh beda dengan kehidupan geutanyoe di donya. Makna jih putra, tanyoe di donya na pernah tapajoh bu siuroe lhèe goe. Di alam barzakh juga demikian perumpamaan jih. Sehingga nyan sidroe aneuk geulumpoe. Sidroe aulia Allah Taala geulumpoe teuntang keuhidupan ngon gobnyan. Ngon gobnyan ka meuringgai. Ureueng saleh nyan mantong udép geuh. Jadi lheueh meuringgai ngon gobnyan nyan geulumpoe, dalam teungeut gobnyan, lam lumpoe gobnyan deuh. Gobnyan ka geuduek dalam khalayak ramai. Watèe geuduek dalam khalayak ramai nyan, i gobnyan geuwa teuôt, hana sapeue na ikeue geuh. Nyang bak surah keunoe meunoe tapeugah. Meunyoe ka trok watèe pajoh bu cot uroe, nyan ubena ureueng duek ateueh kubu droe maséng-maséng. Idéh, di alam barzakh. Nyan peue makanan nyang geupajoh, dimna na amal keubaikan ureueng nyan, atawa putra na ikirém lé aneuk keupada ureueng chik, nyan keuh nyang geupajoh. Seubahagian ureueng chik nyan dikeue gobnyan peunoh deungon makanan. Pakon? Ibadat droe geuh na, pahala keubaikan na ikirém lé aneuk. Nyan dumpeue bu na ikeue geuh, dumpeue kuah na ikeue, dumpeue eungkôt na ikeue leungkap. Seubahagian ureueng putra, kadar gobnyan uyueb nyan lom. Nyang na ikeue geubeureuti bu putéh, kuah sie manok, eungkôt surée, ka abéh. Nyang uyueb nyan lom kiban, hanya seukeudar bu putéh, kuah bacut, eungkôt bacut. Uyueb nyan lom kiban, hanya seukeudar kuah deungon bu. Nyang uyueb nyan lom kiban, hanya teukadang bu tok. Uyueb nyan lom kadang ié putéh tok. Ngon gobnyan nyoe nyang geulumpoe nyoe, i gobnyan hana sapeue na ikeue, meu ié putéh hana. Geuduek geuwa teuôt geungieng ureueng laén pajoh makanan. Tatanyong hai Teungku, mangkok jai ureueng laén nyan dum mah, han geuteupeue bi beu, i donya geuteupeue agoe, ideh geutôb lé Allah Taala. Geutôb rasa kasih sayang. Nyan geutanyoe aneuk. Coba bayangkan, dan geutanyoe ureueng chik coba bayangkan, bila seandainya nasib geutanyoe lagèe nasib ureueng chik nyan. Geutanyoe aneuk juga taingat, seandainya nasib ureueng chik nyan adalah nasib ureueng chik geutanyoe uroe nyoe di alam barzakh, maka jangan lupakan mereka. Kiban cara bèk tuwoe teuh keupada ureueng nyan, meunan cit aneuk geutanyoe bèk tuwoe keupada geutanyoe, ata bunoe, yaitu deungon meucari ilmu. Meunyoe na ileumèe, tanyoe udép. Meunyoe udép, akhé takeurija. Meunyoe akhé takeurija, na beukal. Hana ileumèe, tanyoe maté. Ureueng maté akhé keurija, hana keurija, hana beukal. Lheueh na ileumèe ka pasti seulamat, gohlom teuntèe. "Al-alimun niyamun illa amilun," peugah lé Rasulullah. Ureueng nyang ka meuileumèe, nyan mantong geukira ureueng teungeut. Kiban ureueng teungeut hana faedah lam udép. Ureueng teungeut hana geujak u blang, ureueng teungeut hana hasé geumè honda, ureueng teungeut hana hasé geumeukat. Lagèe nyang ka maklum. Tanyoe watèe teungeut hana meurumpok ubak sapeue. Tanyoe lheueh na ileumèe, hana tamai lagèe ileumèe, lam pandangan Allah, nyan udép tanyoe hana faedah, saban lagèe ureueng teungeut. Maka lheueh na ilmu, amalkan. Lheueh ta-amalkan ilmu ka pasti seulamat. Gohlom teuntèe cit, mantong na saboh treuk. "Al-amilun mughtarrun illal mukhlisun." Orang yang sudah beramal, dia itu masih dalam keadaan tertipu, kecuali yang tidak tertipu, orang-orang yang hadir rasa ikhlasnya di saat beribadat kepada Allah. Ileumèe, ibadat, ikhlas, nyoe hareuga maté, barang istimewa nyang payah tamita dalam udép tanyoe. Meunyoe hana lhèe macam nyoe, nyoe hana peue tanekat maté, keumah tatunggu. Meunyoe hana lhèe macam nyoe lam udép, hana peue tanekat maté, keumah deuh. Geutanyoe keunan meunyoe lam até teuh, nyoe ka that kuhareukat ju-aju, nyoe teuh maté kukiban. Jaweueb lom lé peurasaan, bro. Alah, teuh maté teungoh kapike, hana peue teungoh tapike, keumah teuh. Mungkar wa Nakir kon syara Abu nyan. Ya. Soe nyang ka na rôh syara keu Mungkar wa Nakir lam kubu? Malik Zabaniyah nyan kon syara miwa teuh cit. Nyang keujeuet watèe tasimak kan, pakon nyang meunyangkut deungon akhirat mandum-mandum malaikat geupakè lé Allah. Sedangkan para rasul masih daripada golongan manusia. Nabi Muhammad daripada golongan manusia. Cuman Allah neubri kelebihan dan keistimewaan kepada Nabi Muhammad luar biasa. Tapi begitu trok u alam barzakh, langsung daripada kalangan malaikat. Kenapa? Karena malaikat bukan daripada golongan manusia, maka tidak ada tawar-menawar antara manusia dengan para malaikat. Nyoe payah pike beutôi. Na bahaya Teungku, meunyoe teukeudi watèe tamaté nyan hana ileumèe, hana ibadat, brat Teungku. Janji Rasulullah, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinatin." Barang siapa masuk ke alam kubur tanpa membawa bekal, maka dia itu laksana seseorang yang ingin mengarungi lautan tanpa kapal. Tanyoe watèe tamaté hana amal keubaikan, nyan saban lagèe sidroe ureueng nyang reuncana neuk lingkeue laôt tapi hana pakèk kapai. Lôn pribadi gohlom peureunah lôn deungoe ceurita. Na sidroe awak Aceh reuncana ikeuneuk jak u Malaya rot laôt, tapi hana ék kapai. Kiban cit, ilangue ngon jaroe soe. Ilangue phon nyan mulai laôt Beureunuen, iteungoh bak peulabohan Malaya. Na tan deungoe? Na tan deungoe? Han. Artinya, mustahil kita selamat apabila ingin mengarungi lautan tanpa kapal juga demikian. Manusia yang kembali ke alam barzakh tanpa bekal, maka dia itu tak akan selamat. Dimna bahaya Teungku, ureueng watèe masa udép hana ileumèe, hana ibadat. Watèe maté gobnyan kosong jaroe daripada bekal. Kiban hi keu Teungku nyan ureueng maté singoh uroe akhirat nyang hana pahala sajan nyan? Jawaban jih, ureueng nyang hana pahala sajan watèe uroe akhirat, hana pahala watèe geumaté, hana pahala meusineuk sajan, saban lagèe hi ureueng geumudép inoe donya hana pèng meusiribèe sajan. Kiban hi teungku ureuëng watée geumaté hana pahala meusineuk sajan geuh. Lagée hi ureuëng geumudeb inoe lam donya hana breueh meusineuk sajan geuh. Kiban hi ureuëng geumaté hana pahala meusineuk sajan geuh. Lagée hi ureuëng geumudeb lam donya hana teumpat tinggai walau hanya rangkang brôk. Bék tanekat teungku. Bék. Pahala itu adalah alat tukar nikmat singoh uroe akhirat. Meunyoe inoe donya péng. Meunyoe tapeugah putra, udeb lam donya peureulée péng, di akhirat singoh leubeh peureulée pahala. Udeb di akhirat peureulée breueh, di akhirat leubeh peureulée breueh, makna jih pahala. Udeb lam donya nyoe peureulée teumpat tinggai, di akhirat singoh leubeh peureulée teumpat tinggai. Leubeh-leubeh jih nanggroe nyang hana meutanggai. Maka putra, kehidupan dunia yang sementara, kita mati-matian membuat persiapan untuk ada jaminan kehidupan dunia. Nyang padahai putra, udeb lam donya nyoe adak barangkaban that tapeugah jaminan, teutap han terjamin. Pakon ajai sabe-sabe preh geutanyoe, malek mawöt sabe-sabe geupreh pajan jatah geutanyoe. Adak barangkaban tapeusiap tapeugah jaminan, teutap han terjamin. Dan kehidupan dunia nyoe sangat sementara. Para sahabat menggambarkan antara kehidupan dunia dengan kehidupan akhirat. Neupeugah lé para sahabat, apabila lam siuroe simalam na watée 24 jeuem, nyan dari 24 jeuem nyan hanya 2 menit koma 3 detik yang kita habiskan untuk kehidupan dunia. Sedangkan sisanya 23 jam sekian menit sekian detik, masa itu akan kita pergunakan untuk kehidupan akhirat. Meunyoe lam siuroe simalam 24 jeuem watée, nyan dari 24 jeuem nyan nyang tacok tok 2 minét koma 3 detik. Tamudeb lam donya hanya 2 minét koma 3 detik. Lam masa 2 minét 3 detik nyan, nyan inan tapeugöt rumoh. Nyan inan tamita dara barô. Lam 2 minét 3 detik nyan, nyan inan putra tajak u blang. Nyan inan tabuka keudè. Sangat singkat. Hingga ureuëng peugah putra, kehidupan dunia hanya antara azan dan iqamah. Tapi putra, tanyoe begitu yakin bak tapeugöt persiapan, pertanyaannya bagaimana? Tentang kehidupan akhirat geutanyoe yang selama-lamanya, berapa banyak bekal yang harus kita cari dan berapa banyak bekal yang harus kita persembahkan bak Allah Taala? Nyan dari uroe nyoe beh artinya. Meunyoe hawa keu syeuruga, inoe donya peugöt syeuruga. Makna jih putra, meunyoe hawa keu syeuruga, i donya ibadat. Ngat na syeuruga uroe akhirat. Bék hawa syeuruga singoh uroe akhirat, hana lé. Nyoe hareuga maté geutanyoe. Beukal akhirat dibeuna. Pakon? Seubab idéh seulama-lama jih. Nyoe seumantara. Keubang nyoe sikon gampông nyoe. Nyoe keubang nyoe kon gampông daripada teupeu. Bék reuncana hana woe-woe. Neupeugah lé Nabi putra, "Kun fid dunya ka'annaka musafirun." Kehidupan tanyoe di alam donya nyoe bagaikan perantau. Yang namanya perantau, kelak satu saat dia akan kembali ke kampung halamannya. Dah gampông nyang teubeutôi jih, itulah alam akhirat. Man nunggu ka lôn peugöt rumoh inoe i Kubang, na peugöt ilée ndar leuh. Ka kumeukawen nunggu inoe ka kupeugöt keuluwarga, tameudoa bak Allah Taala, keuluwarga nyang na i donya, lakoe nyang na i donya, peurumoh nyang ka na i donya, nyan beumeusapat teusingoh uroe akhirat, bék saboh-saboh teuh, naudzubillah, tsumma naudzubillah. Nyan nyang seuharôh jih geutanyoe pikirkan. Nyang laén putra, agena nyoe yu. Peue that tapeugöt peusiapan, tari ka jeuet dimna nyan, putéh ka jeuet dimna nyan, kaya ka jeuet lagée nyang kana nyan. Adak talét that datang hana meurumpok jih. Ata donya nyan meuputa-puta, meuputa-puta, meutigét-tigét, hana trok bak garéh sini. Nyoe meuseu lam kawan nyoe, nyoe na nyang tari bacut kan? Meuseu tapandé-pandé. Lam kawan nyoe na nyang tari bacut. Nyan pakon tari bacut, nyan pakon hi lagak bacut nyan lam kawan. Gara-gara geuduek lam kawan ureuëng hana lagak lah. Hana lagak-lagak. Pakon lam kawan nyan na ureuëng lagak bacut? Jawaban jih gara-gara ureuëng nyang lagak bacut nyan geuduek lam kawan ureuëng hana lagak-lagak. Aci cok ureuëng lagak nyang na i Kubang peuteubiet u keudè Beureunuen. Ka tinggai lagak ureuëng nyoe. Cok ureuëng Beureunuen mé u Jeunieb, ha, tinggai lagak awak Beureunuen. Cok awak Jeunieb mé u Medan, meukoh-koh, meukoh-koh, sampai trok keudeh u Amerika, tidak ada gadis sini. Meunan di ureuëng kaya raya rumoh na gampông nyoe. Nyan raya rumoh gobnyan teuh duek inoe. Meunyoe kamoe puwoe u Bireuen, kamoe peuduek i sampéng rumoh almarhum Allah maghfir lahu bupati kamoe. Kadang jeuet keu jamu jaga rumoh nyan. Pakon raya that rumoh gob lom. Maka putra, bak ata nyang hana kekal, bék tapeuhabéh watée. Jangan korbankan kebahagiaan abadimu hanya karena kebahagiaan sementaramu. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Maka, perbaiki droe deungon ileumé, bi beukal ileumé keupada aneuëk, supaya geutanyoe seulamat ban bandum singoh di uroe akhirat. Selanjutnya, oh, ka poh 12. Teulat lé. Selanjutnya, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Tanyoe kan nyang tamita lam udeb nyoe adalah bahagia. Keudamaian, keuteuntraman, dan keubahgiaan. Mandum ureuëng nyan nyang mita. Mandum ureuëng hawa kaya, mandum ureuëng hawa seunang, mandum ureuëng hawa bahagia, mandum ureuëng hawa keudamaian. Dan mandum ureuëng nyan nyang mita. Tapi pakon dit that ureuëng nyang geurumpok nyan? Nyan peutanyaan jih. Nyoe meunyoe tatanyong bak ubena ayah nyang na i gampông Keubang nyoe. Ci tunyok aroe siat ayah hana hawa kaya, mandum-mandum tunyok aroe. Ci tunyok aroe siat soe ayah hawa kaya, mandum-mandum ureuëng tunyok jaroe hawa kaya. Tapi hanya padit droe sagai ureuëng nyang kaya. Mandum kepala keluarga memperjuangkan agar dia itu sejahtera dan keluarganya juga sejahtera. Nyang geumita seunang, tapi nyang geurumpok susah. Nyang geumita beudamai, tapi nyang geurasakan putra morat-marit dalam keuhidupan. Peutanyaan jih, pakon ata, kon ata nyang tamita meurumpok? Jawaban jih nyang peurtama kali payah beutateupeue. Kedamaian, kebahagiaan, dan ketentraman yang kita inginkan itu adalah satu makhluk yang diciptakan lé Allah Taala saban lagée geutanyoe manusia. Seunang nyang tanyoe hawa, bahagia nyang tanyoe inginkan, keudamaian nyang kita idam-idamkan, nyan adalah saboh makhluk nyang geupeugét lé Allah Taala saban lagée tanyoe manusia. Makna jih putra, bahagia nyan adalah milék Allah. Maka bahagia nyan akan dijak bak-bak até nyang geuyue jak lé Allah. Meunyoe tanyoe peureulée keupada bahagia, keupada keuseunangan, lakéelah bak Allah. Bék talakée barang kon bak Po, meunyoe talakée barang kon bak Po, kiamat donya han meurumpok. Taneuk jak u keudè beureunuon, peureulée keupada Honda, nyang na Honda saboh dah ikot tanyoe. Dan tateupeue Honda nyan Honda si A. Tapi tanyoe kon bak si A talakée Honda, bak si B, nyan seupôt uroe han trok u keudè beureunuon. Jadi bahagia nyang tanyoe hawa nyan, nyan ata Allah, akan ijak bak-bak até nyang geujak lé Allah. Meuhana geujak lé Allah Taala, han ijak bahagia nyan. Hana laén pat lakée bahagia bak Allah. Bék lakée bahagia bak hareuta. Bék lakée bahagia bak jabatan, putra, han teunang teuh, han bahagia teuh. Bahkan watée ka lheueh hareuta, tanyoe seumaken neusara, seumaken meurana. Pikeran susah. Maken gasien, maken teunang tanyoe. Nampak deh, maken gasien, maken teunang. Oh, malam nyoe. Ureuëng nyang hana toko meuh, na teuingat geuh keu itamong pancuri lam toko meuh geuh nyan? Na susah geuh? Na sidroe ureuëng geuh nyan hana toko meuh geuh. Na teuingat geuh ureuëng nyang hana toko meuh nyan keu itamong pancuri lam toko meuh geuh nyan? Hana, peue teuingat meutoko dan. Nyang susah bak geupike, paki nyoe lam keudè hana geukunci, itamong pancuri lam toko meuh. Nyan toh susah, ureuëng nyang na toko meuh. Tanyoe ureuëng gasien, pane tarumpok pike nyan ngon meukroe-kroe daripada meupaéh. Hana tabah pikeran. Maken le moto, maken le payah taseumike untuk gantoe seulendé. Maken le blang malé, maken le payah tapike keu bijéh. Hana keubahgiaan nyan bak atra. Keubahgiaan, keudamaian nyan bak Allah. Lakée bak Allah, meunyoe peureulée beumeurumpok, pakék cara nyang ka geujok lé Allah. Peue cara nyang ka geujok lé Allah? "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Hanya dengan beribadat kepada Allah Taala, maka até geutanyoe akan teuntram. Meunyoe kon meunan, nyan bahagia, seunang na bak tanyoe, tapi ata siat-siat dulu. Hai tanyoe na peugah, seunang dah hai na Honda. Nyan seunang na Honda, kiban? Seunang meugantoe-gantoe. Seunang di teungoh taba, meunyoe na minyeuk, hana beusoe ban. Meunyoe di teungoh taba ka beusoe ban, ka trok susah lom. Ka seunang ureuëng bak HP. Ureueng nyang hana HP kon susah geuh. Teubayang meunyo na HP cukôp brat teunang. Pakon ngon droe kutijak bak wifi poh 8 poh 9 beungoh iboh. Mata uroe teubiet hai rumpok peureumeun, hai teupeue, hai teupeue teubiet mata uroe jih. Beuti seunang that-that nyang na HP nyan. Tanyoe nyang hana HP ka peugöt peusiapan, mita péng jak ceumatok pat nyang keureuja-keureuja. Céléng péng bloe HP. Bak pike tina HP ka teunang. Ban na HP hana troh ju teunang. Ka susah lom, pakon? Lé na HP hana kartu. Ka trok susah sigoe treuk. Mita péng lom sigoe treuk, bloe kartu. Lé na kartu ka seunang, tapi na susah lom. Pakon? HP ka na, kartu ka na. Nyang pulsa na bak kartu, pulsa bloe phon. Susah lom, peue susah? Hana meusoe telepon, hana nomor. Peue ada HP meuhana meusoe telepon? Dudoe ka lah mita nomor lom sigoe treuk. HP ka na, kartu ka na, nomor ka na. Ka meusoe telepon, telepon. Até tatelepon hana göt ipeugah haba. Angka sakitnya tu di sini lom. Hai peue kon nyang tangan rasa mandum. Até ka na soe telepon hana göt ipeugah haba. Ka trok susah lom. Mita nomor laén lom. Nyang göt ipeugah haba, ka na lah nyang göt peugah haba. Teuka telepon ka göt ipeugah haba. Jaringan ka hana göt, putôh-putôh. Nyan inoe lam sakét. Até dudoe jaringan pih ka paih, haba pih ka göt ipeugah. Baterai ka abéh, lampu ka maté, ho na jak. Nyang model-model nyang teunang, kubu ada. Teutap, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Tok deungon taibadat keupada Allah Taala, até geutanyoe akan teunang dan teuntram. Kiban cara ibadat keupada Allah? Mita ileumèe dan amalkan lagèe ileumèe. Meunyoe ileumèe tatem mita, tatem amal lagèe ileumèe, peue nyang peureulèe tanyoe Allah Taala nyang tanggong. "Man tafaqaha fi dinillah kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Sibarang gasoe ureueng jitem tuntut ileumèe bak agama Allah, Allah akan neutanggong dan neujamin keupeurluan, keubutuhan hidupnya. Tanyoe meunyoe lam ibadat mah, boh kon kalon kisah hidup Abu Taneuh Abèe jameun, Allahummaghfir lahu. Abu hana jak-jak u blang. Abu Taneuh Abèe hana jak-jak u blang. Lagèe geutanyoe hana. Hana meukat-meukat, geuseumeubeuet keudroe. Lheueh trön beuet nyan geuseumayang wajéb, teuka trok bak watèe geuseumayang sunat, geumeuseulaweuet, geubaca Quran, geubeuet zikir lainnya. Hana mita-mita sapeue, bèk hana mita seudeukah. Cuma sagai gobnyan jeue saboh bak taméh balèe geuinan gitu, rot nyan. Teuka rab jak uroe ka peureulèe eungkôt. Geucok jeue nyan geutrön ju keunan uleuen. Tho uleuen eungkôt lagèe nyan. Geutiek aju jeue inan, asai ka rhot jeue gobnyan ka na muloh beuti lam jeue. Ék nyan man teungku. Meuhan patéh dan patéh beu keujadian. Ai tanyoe hana yakin keu Allah sagai. Allah ana kaifa dzanni abdi bi, neupeugah lé Allah. Ilôn kiban sangka lé hamba lôn. Boh neungieng ureueng malém-malém bak geutanyoe. Kan hana lé geujak u blang. Neuibadat keudroe keupada Allah Taala Abu di Kuta Krueng. Neuibadat keudroe keupada Allah Taala. Hana lé neumita raseuki, tapi ureueng jak intat raseuki dum nyan. Na nyang teungoh-teungoh neupayah neubeudôh Abu. Pakon ka trok jamé? Trok jamé. Na nyang lé Abu kiban na meunoe Abu. Ureueng nyan na hajat lôn, lôn buka neuheun barô 20 hektar. Man nyoe ka na raseuki Abu. Ureueng nyan na lôn meunazar, meunyoe teukeudi na raseuki, berarti lôn meunazar bak Abu 150 juta. Geumeuneuen hana, tapi laba neuheun na 100 juta kan. Pakon geubri lé Allah Taala? Gara-gara geutem lakukan peue nyang Allah Taala peurintahkan. Dan beuteudeungoe, "Innallaha yahmilur rizqa wa lam yahmilul ibadah." Allah geutanggong raseuki tanyoe, tapi Allah Taala han geutanggong ibadat tanyoe. Raseuki tanyoe udeb lam donya nyoe geutanggong lé Allah. Nyang han geutanggong lé Allah Taala ibadat. Nyan uroe akhirat nyan meunyoe han sép pahala, han geutanggong lé Allah. Hana pat tacok singoh uroe akhirat nyan cukôp hék mita pahala uroe akhirat. Teutap uroe nyoe payah mita. Nyan kan neubri gambaran cit dalam perjalanan Isra Mi'raj Rasulullah. Na sidroe ureueng uroe akhirat geubi gambaran lé Allah Taala. Jadi, nyang uroe akhirat neupeugah pengumuman lé Allah Taala. Uroe nyoe sibarang gasoe ureueng nyang na pahala 100 neuk jeuet tamong syeuruga. Nyang hana 100 neuk han jeuet tamong. Tiba-tiba geuhôi sidroe ureueng. Tiga ureuëng nyan geucéng amal keubaikan, geucéng amal keujahatan. Geupeuduek bak mizan. Teunyata watée geutimang amal keubaikan, teungku meutuwah nyan gobnyan na pahala 90, 60 toe. Peungumuman bunoe barô jeuet tamong syeuruga 100. 99 han sép sineuk. Meugeudong treuk ureuëng nyan inan. Lam nuraka gohlom geujak, bak syeuruga han geujak. Dudoe geutanyong lé Allah, "Ikah peue lom nyan inan?" "Hai, hom ya Allah, putra hom," geutanyong. "Amal keubaikan keudeh na?" "99 toe nyang na ya Allah." Geutanyong lé Allah, "Bunoe kupeugah peungumuman kiban. Hai neupeugah soe nyang na pahala 100 jeuet tamong, meuhana 100 jeuet tamong. Mai kah, hai lé 99 ya Allah." "Man kiban man?" "Hai peue kiban ya Allah, mah hana peumah sineuk han sép." Putra geujaweueb lé Allah, "Uroe nyoe bék ilée sineuk, sikhan han sép, han peumah." Ha, teugleng treuk ya buah nyan. Geutanyong, "Man ya Allah, kiban cara mai lôn kayée ku ibadat nyoe? Bék oh treuk han sép, hana peumah keudeh, kiban cara meuhana pat keuneuk mita." Dudoe neubi solusi lé Allah Taala geupeugah cara. Meunyoe biet hawa keuneuk tamong syeuruga, an pat that jai ureuëng hai. Ah, ci ka mita keunan sineuk, soe tem bi keu kah. Nyan ureuëng laén ka abéh antri dum, dari phon umat Nabi Adam sampai umat Nabi Muhammad ka abéh antri dum di padang mahsyar. Peugah lé Allah Taala, "Ya, bak manusia triliun nyan, ci ka jak lam kawan soe ka turi, ya, ci ka lakée siat sineuk." Beudôh ureuëng nyoe. Geuseutôt soe nyang turi, meurumpok teungku keuchik, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tanyong keuchik, "Peue kiban na pakat?" "Pahala han sép sineuk treuk, na bak droen sineuk nyoe han kudeh jamin. That kujok keu kah kadang hana sép keudroe, atau meukeudroe kon sép. Ci ka jak bak laén lé." Dan keuchik nyan meunyoe teukeudi na leubeh geubi. Geubi jih meunoe teugantung hubungan tanyoe gobnyan masa lam donya. Meuseubiet teungku keuchik nyan na leubeh pahala singoh uroe akhirat, tameudoa beuleubeh. Nyan barô geubantu tanyoe geukalon singoh lé keuchik. Nyoe meutuwah nyang lakée pahala nyoe, nyoe awak reuloh gampông, peue awak peugah gampông jih. Ya, meunyoe awak peugah geubantu. Meurumpok teungku imum meunan cit geutanyong, nyoe lheueh kamat peue ilikot lôn idong jih peue bak pueng meulasah ideh ceuramah. Ya, meunyoe na ilikot lôn nyan geubantu. Jadi soe nyang meurumpok hana, hana, hana. That hék ka geumita hana, sehingga ka trok bak ujong baréh, bak ureuëng keuneulheueh keudeh. Ho nyang geujak hana soe bi meunan. Ureuëng ka that kong-kong imat balum bék cok lé gob. Na ureuëng bak ujong baréh sidroe ka geuduek inan geunumpang ulée. Geubi saleuem lé ureuëng nyang mita pahala sineuk nyoe. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam," geujaweueb. Geutanyong, "Putra Teungku ka tahe that, susah that?" "Putra neupike?" "Oh, han tahe," geupeugah. "Beuneukan ka kudeungoe ideh bak ujong jih geupeugah peungumuman lé Allah Taala, uroe nyoe soe nyang na pahala 100 neuk jeuet tamong syeuruga." Tanyong lé ureuëng mita sineuk nyoe, "Man putra masalah that ngon droeneuh?" "Hai peue han masalah. Susah kong. Seubab peungumuman barô jeuet tamong syeuruga meunyoe na 100. Sidroe ku nyang na sineuk tok nyoe, ho keuneuk jak." Ah, ya buah nyan, berarti sineuk tok nyan tok nyang na. Dudoe tanyong bak ureuëng jak nyan, "Gob bék lé, nyoe hana geuhôi ureuëng gob lé Allah Taala. Soe teungoh geupareksa? Pakon nyoe hana geuhôi lé ureuëng?" Geujaweueb lé ureuëng mita sineuk nyan, "Kiban keuneuk hôi ureuëng lé Allah Taala? Teungoh geupareksa lôn, lôn hana beureh lom. Nyoe meunyoe gohlom beureh lôn hana geuhôi ureuëng laén." Jaweueb lé Abu nyan, "Gata ka puwoe soe gara-gara kah treb bak gob. Peue masalah kah keunoe?" "Hai droe ku raya cit masalah. Lagée droe peugah bunoe, barô jeuet tamong 100. Man putra kah, sidroe ku 99 ka na, sineuk tok han sép," geupeugah. Tanyong lé ureuëng nyan, "Mah han geupeumah?" Ka lheueh kutanyong bak Allah Taala bunoe, geupeugah uroe nyoe bék ilée sineuk, sikhan han sép han geupeumah. Oh, meunan. Nyoe keuh, mai kah kajak keunoe. Hai droe ku mita sineuk soe tem bi. Man na ka rumpok? Hana, meusidroe hana tateupeue bi. Ho nyang kujak nyan bagian icut balum cukôp kanggo. Geutanyong, geuanggô-anggô naseuhat, geupike-pike, geupike-pike. Geutanyong lé ureuëng nyang pahala sineuk nyan. Nyoe kutanyong bak kah, beubeutôi kajaweueb. Jeuet keuh. Ikah beutôi sineuk han sép keunoe? Beutôi, hana kupeungeut. Memang sineuk lôn han sép. 99 nyang ka na, sineuk nyang gohlom na. Meunyoe nyoe kah sineuk han sép, cok ata lôn bak kah. Cok ata lôn bak kah, ha, beurangkat. Jadi ka tahe ureuëng mita sineuk nyan. Teuingat geuh pakon geuh that kaya buah nyoe. Ipat kok jai ka manusia geulewati, sampai gobnyan ureueng terakhir hana soe bi meusineuk, pakon trok bak gobnyan ka geutem bi. Geutanyong, "Hai Teungku, pakon mangat that akai neuh? Droeneuh padahai sineuk tok nyan. Pakon neubi keu lôn?" Geujaweueb lé Abu Wa nyan, "Boh ka seumiké dia. Ikah nyang kana 99. Sineuk han seb, han geupeutamong lé Allah. Dan kamita sineuk dari ujong jih sampai ujong nyoe hana soe jok keu kah. Ikah 99 kana, sineuk treuk gohlom na, han geubi tamong syeuruga. Lôn sineuk nyang na 99 han seb, pakon mita geutanyoe." Nyan carông cit Abu Wa nyan, nyang dak sagoe nyan. Dudoe geutanyong, "Kiban man?" Geukheun lé ureueng pala sineuk nyan, "Na jadeh katueng peue hana, lôn gohlom balek pikeran ku." Nyan. Meukhub geucok, geubeurangkat keudeh. Trok keudeh ka geugisa lé Allah Taala. Ka geugisa goe. "Ka ya Allah, alhamdulillah kana ya Allah." Nyan watèe geupeugah kana. Neukheun lé Allah Taala, "Pane ka phala nyan? Nyang sineuk nyang han seb nyan pane ka? Soe bi keu kah? Soe ureueng nyang beuhe that bagi-bagi phala uroe nyoe lagèe manusia nyang ka leubeh raseuki, ci jak hôi jak keunoe keunoe ngieng." Nyan Allah Taala ka hana neuturi, neuturi ureueng nyan, nyan, nyan keu meunan nyan sunnatullah bak gampông nyoe. Jadi watèe neupeugah lé Allah Taala, "Aci hôi jak keunoe keunoe ngieng muka nyang teuh ureueng." Muba até gurông dua jih. Teuingat ka masalah kèe, dah mana kujok kuji, duduek lé nyoe siat walau mata uroe siyungkai. Man kiban dah ka teulanjur kujok, jak treuk. Geutanyong. Nyoe jih phala sineuk nyoe dak bak droeneuh, nyoe, ya Allah. Keupeue ka bagi-bagi phala kah ureueng nyoe? Peue ka jai that phala keuh? Ka bagi-bagi keu gob? Kon jai, ya Allah, si sineuk tok nyang na maka kujok keu jih. Geutanyong lé Allah Taala, man pakon nyang sineuk nyang na kajok keu jih? Ka ceurita meunan kon, ya Allah, iji sineuk han seb, nyan ureueng nyan mita dum mantong nyang meurumpok hana soe bi. Iji 99 kana hai teumpat mita sineuk treuk. Ilôn sineuk tok nyang na pat keuneuk mita ureueng 99, ya Allah. Man ya Allah bak lôn ingat meunoe, gobnyan ka hék geuibadat masa lam donya. Cuman sineuk han seb phala gobnyan uroe nyoe. Bèk sampai hék geuibadat lam donya gara-gara sineuk phala han seb uroe nyoe hana jadeh tamong syeuruga. Sayang lôn ya Allah gobnyan, maka lôn jok gobnyan. Nyan bak geujaweueb meunan. Teuh lé Allah, ikah ka sayang keu jih droe kiban uroe nyoe. Ilôn ya Allah, gét kheun droeneuh, peue keu kheun lôn, cit nuraka kah uroe nyoe. Ilôn dak nuraka ya Allah, gét kheun droeneuh, kiban kupeugah teuma. Ah, ni Teungku meutuwah nyan. Dudoe neukheun lé Allah Taala. Malaikat, cok awak nyoe bandua peutamong lam syeuruga, bèk deuh lé inong sidroe. Ah, ni nyan. Ka lagak that? Lagak that, bandua peutamong syeuruga lé Allah Taala. Nyan ék neucok surah salah. Ék neucok surah salah nyang meunan keujadian. Entre meunan entre. Nyoe berarti bèk le-le that sapo daripada. Pakon, daripada meunan dua neuk, entah singoh na ureueng 98 geupeulengkap ngon dada nyoe. Nyan na nyoe. Daripada meulhèe neuk mantong na ureueng 97 singoh han seb tatamah ngon dada nyoe bandua tamong syeuruga, hana teungku. Nyan keujadian nyan saboh geupeuleumah lé Allah Taala, dimnan hék mita phala singoh uroe akhirat, dan nyan ureueng nyan geupeutamong bandua lam syeuruga, geuneuk peugah putra, fadlillah, karunia Allah, kasih sayang Allah sampai uroe akhirat beurlaku. Tanyoe bèk tacici, sabab hana mandum meunan, keumah teuh. Hase lé lagèe nyan. Singoh tamita-mita di ureueng 98, hana tameurumpok, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, kugisa lé, kumita lom, hana gisa lé." Nyan gambaran kehidupan susahnya mita pahala singoh di uroe akhirat. Maka sebelum terlambat, kesempatan geutanyoe uroe nyoe mantong na, kesempatan nyang na nyoe tagunakan sebaik-baik mungkin. Sebagai kesimpulan, Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum, dalam udeb nyoe tanyoe beuseuring tateumanyong lhèe boh peurtanyaan bak pribadi droe teuh maséng-maséng. Peurtanyaan nyang peurtama beuseuring tatanyong bak droe teuh, baik sira tajak atawa watèe takeuneuk éh gohlom teungeut atawa watèe teungoh taduek. Tatanyong, "Ya Allah, bila seandai jih ôn kayèe nyang meutuléh nan lôn ka rhot dalam lumueng Malék Mawöt, 40 uroe lheueh nyan Malék Mawöt akan geujak bak lôn geutarek nyawöng lôn. Di saat nyawöng lôn keuluar daripada badan, mampukah saya mempertahankan iman atau tidak?" Nyoe beuseuring tatanyong bak droe. Allah Taala na neupeugah sibak bak kayèe. Dalam teumpat nyang ka lheueh neurahsia oleh Allah Taala. Le ôn kayée nyan dim le makhluk nyang mantong udeb inoe lam donya. Setiap manusia nyang meujak-meujak lam donya nyan, manusia nyan tertulis namanya pada selembar daun tersebut. Lôn mantong udeb uroe nyoe, berarti nan lôn mantong meukumat bak ôn kayée nyan. Tapi meunyoe jatah lôn ka trok, 40 uroe sigohlom geujak malek mawöt bak lôn, nyan ôn kayée nyang meutuléh nan lôn ka rhot lam leumung malek mawöt. Seubagai kode Allah Taala bahwa lôn jatah lam donya nyoe 40 uroe treuk. Sehingga tanyoe hana hireuen teuh. Ladôm ureuëng teuh takalon meuringgai tiba-tiba. Igobnyan sigohlom meuringgai nyan uroe-uroe likot nyan tahe-tahe deh geuduek, hingga tapeugah lé tanyoe. Nyang keuh igobnyan minggu nyang ka likot ka tahe-tahe. Lagée ureuëng hana seumangat udeb, lagée ureuëng hana gairah lam keuhidupan. Cit memang hana gairah lé teungku tanyoe meunyoe ka rhot ôn kayée nyan. Sabab watée ôn kayée nyan ka rhot lam leumung malek mawöt, nyan tanyoe mayyitun fis sama wa hayyun fil ard. Tanyoe i langét ka kira manyét. Cuman i bumoe mantong meujak-meujak 40 uroe treuk. Nyang keujeuet, watée lam udeb tanyoe teukadang seuréng teumeunung tanpa alasan. Nyan beukhawatir peurasaan teuh. Tapeutanyakan, nyoe nyoe kadang gara-gara ôn kayée lôn ka rhot lam leumung malek mawöt. 40 uroe lheueh nyan neujak malek mawöt bak geutanyoe. Neujak cabot nyawöng geutanyoe. Pertanyaannya, di saat malek mawöt geutarek nyawöng geutanyoe, mampukah geutanyoe pertahankan iman atau tidak? Meunyoe hana mampu, nyan berarti geutanyoe maté tanpa iman, maté kafé dalam neuraka seulama-lama hana teungoh-teungoh lé. Taruhan terakhir geutanyoe bak seulamat iman ngon hana seulamat iman. Tatanyong man putra cobaan hingga geutanyoe khawatir untuk seulamat iman watée keuneuk meuringgai. Allah Taala geubi keu geutanyoe ujian dan cobaan terakhir di saat tanyoe keuneuk maté. Nyan ujian terakhir udeb lam donya. Meunyoe bak surah awai kula nyan UAN ikheun, ujian akhir nasional. Tanyoe ujian terakhir lam udeb donya nyan keuh bak uroe keuneuk maté nyan. Allah Taala akan geuboh peurasaan grah nyang sangat brat teuhadab ureuëng nyang sakratul maut, ureuëng nyang keuneuk teungoh geutarek nyawöng lé malaikat, lé malek maut. Nyan peurasaan grah gobnyan brat that geuboh lé Allah Taala. Rukueng nyoe ansang tutong. Dimna ukoran brat, geuboh gambaran lam kitab, rasa grah, rasa haus nyang sangat membara di saat ureuëng teungoh sakratul maut. Seandainya geupeugah, tacok ié ubena i laôt, ubena ié nyang na lam krueng, ubena ié nyang na lam mot, ubena ié nyang na lam donya tapeusapat mandum, taplé dalam babah ureuëng nyang sakratul maut, sungguh han akan puléh grah walau saboh persen. Dimnan brat rasa grah. Putra cobaan nyang neujok lé Allah Taala, Allah akan neukirém sidroe iblih. Iblih nyan akan dimé saboh glah ié putéh. Diwét-wét, dilingka-lingka di sampéng ureuëng keuneuk meuninggai, tanyoe nyang mantong udeb hana takalon. Meunyoe geutanyoe dalam udeb hana paih iéleumé tauhid, han sép ibadat, nyan iblih nyang wét-wét nyan di sampéng geutanyoe nyan, nyan han deuh bahwa iblih nyan sibagai iblih. Tapi iblih nyan akan dipeurupa droe keupada sidroe ureuëng nyang paleng disayang lé ureuëng keuneuk meuninggai. Contoh, apabila nyang keuneuk meuninggai nyan sidroe aneuëk, maka iblih nyan akan dipeurupa droe keupada sidroe mak. Diwét-wét, diwét-wét. Ikheun lé aneuëk, "Mak meutuwah neubantu lôn uroe nyoe. Lôn kôb brat meurasa grah uroe nyoe. Lôn butuh mak keupada saboh glah ié nyang na bak jaroe droe. Neubi keudeh mak ié putéh nyan keu lôn." Ijaweueb lé iblih, "Aneuëk meutuwah, kah leubeh teupeue. Treb that lôn kupeutimang kah masa lam donya, dari phon lahé hingga ka meuninggai. Betapa banyak makanan dan minuman yang kuberikan kepadamu, tapi tak kuminta harga walau sepersen. Tapi aneuëk meutuwah uroe nyoe beukateupeue, walau nyang ka lakée lé kah saboh glah ié putéh, nyoe ié putéh nyoe uroe nyoe aneuëk meutuwah na yum. Bila engkau mampu membayar harga, ini air aku kasih. Bila tidak, tanyoe putôh hubungan dua." Nyan kheun iblih. Tanyoe grah cukup brat. Grah cukup brat. Itanyong lé aneuk, "Mak, peue teuma hareuga daripada ie putéh nyan?" "Hareuga daripada ie putéh nyoe aneuk, kakheun bahwa lôn nyoe Tuhan kah." Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Ipeugah lé aneuk, "Mak, abah lôn ka meugunci, lidah lôn ka keulu. Han jeuet lé lôn kheun droeneuh sibagai Tuhan." Ijaweueb lé Iblih, "Meunyoe hase aneuk meutuwah kakheun ngon abah, ka isyarah mantong deungon mata, ka kleb mata bahwa lôn nyoe Tuhan kah." Ijaweueb lé aneuk, "Mak, mata lôn uroe nyoe ka teuplét, han jeuet lé lôn bleuet. Kalau memang aneuk meutuwah han jeuet ngon mata, ka isyarah mantong dalam até kah bahwa lôn nyoe Tuhan kah." Meunyoe lam udeb han seb ileumèe tauhid, hana ibadat, naudzubillah, bak saat nyan roh taisyarah bahwa Iblih nyan adalah Tuhan gara-gara peureulèe keupada saboh glah ie putéh. Meunyoe Iblih roh taiktikeuet sibagai Tuhan, tamat riwayat keuhidupan geutanyoe. Maté tanyoe tanpa iman saban lagèe maté kafé dalam neuraka untuk seulama-lamanya. Meunyoe watèe maté hana seulamat iman, seuhebat apapun geutanyoe tameudeb lam donya nyoe, dimna jeuet kaya geutanyoe, dimna jeuet hebat geutanyoe, dimna jeuet teuhoreumat geutanyoe, tapi meunyoe maté hana seulamat iman, nyan tanyoe hana yum bak Allah Taala walau ubé dhui po. Juga keubalikan. Tanyoe tameudeb lam donya dalam keuadaan gasien, keuhidupan geutanyoe hana meusaoh. Jangankan tapeugah untuk ituri lé ureuëng ramé, kadang manusia lam saboh gampông hana geuturi tanyoe gara-gara geutanyoe teurlalu gasien. Tapi meunyoe watée maté geutanyoe seulamat iman, kita adalah manusia yang berpangkat mulia dalam pandangan Allah. Maka oleh karenanya, mita ileumé dan peuseb ibadat. Nyang keudua, beuseuréng tatanyong bak Droe, "Ya Allah, bila seandainya lôn ka meuninggai, lôn ka geuintat u alam barzakh, dalam kubu lôn akan meurumpok deungon Mungkar wa Nakir. Ureuëng nyan akan geuteumanyong padub-padub boh peurtanyaan. Salah satu daripada peurtanyaan, 'Man rabbuka?' Siapa Tuhanmu? Jawabannya Allah. Allah adalah satu kata sangat singkat. Jangankan geutanyoe, aneuëk TK jeuet jihafai. Tapi beutateupeue, meunyoe watée Mungkar wa Nakir geuteumanyong, nyan nyang tukang bi jawaban uroe nyan, kon lah abah tanyoe nyang carông peugah haba, kon lah IQ geutanyoe nyang carông teumike, tapi nyang tukang bi jawaban adalah ileumé dan ibadat geuh nyan. Barang siapa mampu menjawab pertanyaan malaikat Mungkar wa Nakir, maka alam barzakh itu akan berubah menjadi satu kebun daripada kebun syurga. Juga kebalikan, barang siapa tidak mampu menjawab pertanyaan malaikat Mungkar wa Nakir, maka kubur itu akan berubah menjadi satu lubang daripada lubang neraka. Pertanyaan yang terakhir, beuseuréng tatanyong bak Droe, "Ya Allah, singoh di yaumil qiyamah, mampukah saya melewati titi siratal mustaqim atau tidak?" Meunyoe tanyoe mampu talewati tutoe siratal mustaqim, meutuwah tuboh geutanyoe trok keudeh bak syeuruga. Pat iduek teungku tutoe siratal mustaqim nyan, gambaran nyang geuboh lam kitab. Nyoe meunoe iduek tutoe siratal mustaqim. Nyoe awai tutoe siratal mustaqim. Bak awai tutoe nyoe inoe geupeuduek mizan. Mizan nyan céng amal keubaikan. Ubena manusia, nyoe likot nyoe mandum. Geutanyoe biasa kheun blang padang mahsyar, teumpat peurkumpulan manusia. Bak awai tutoe inoe geupeuduek céng amai. Iyup tutoe siratal mustaqim, nyoe inoe iduek neuraka jahannam. Sepanjang titi siratal mustaqim terletak neuraka jahannam. Bak ujong tutoe siratal mustaqim, nyoe inoe iduek syeuruga. Sibarangkasoe ureuëng mampu dilewati tutoe siratal mustaqim, meutuwah tuboh meurumpok tamong syeuruga. Nyang ka biasa tadeungoe, tutoe siratal mustaqim nyan halôh jih lagée sikrek ôk taplah tujoh. Sikrek ôk taplah tujoh, jangankan taneuk jak, takalon han deuh. Tapi beutateupeue, ureuëng geujak di ateueh tutoe siratal mustaqim nyan deungon amal keubaikan. Ada sebahagian manusia yang melewati titi siratal mustaqim bagaikan kilat yang menyambar, sigoe ble mata gobnyan ka trok lam syeuruga, hana geutupat pat tutoe siratal mustaqim. Seubahagian ureuëng lagée jak ngon peusawat, seubahagian ureuëng lagée jak ngon moto, seubahagian lagée honda, seubahagian lagée jak ngon gaki. Na seubahagian manusia geuseuk bacut-bacut ngon punggong geujak di ateueh tutoe siratal mustaqim. Ada seubahagian manusia yang sangat menyedihkan. Geujak di ateueh tutoe siratal mustaqim ngon cara geupeukok-kok ngon muka lé Allah Taala, teugantung amal keubaikan. Na nyang ladôm ureuëng barô saboh tapak geugila tutoe siratal mustaqim, meusurok gobnyan rhot dalam neuraka. Ada manusia sudah hampir di pertengahan jembatan, tergelincir, terjerumus ke dalam neraka. Na cit ureuëng nyang saboh langkah treuk geuneuk gila syeuruga, meusireuek rhot dalam neuraka. Tergantung berapa banyak amal yang kita persembahkan di hadapan Allah dan berapa banyak dosa yang kita persembahkan di hadapan Allah. Meunyoe peureulée beuseulamat, usahakan beubeureuséh tuboh geutanyoe, beubeureuséh keuluwarga geutanyoe daripada dosa di saat geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Dalam harapan tameudoa bak Allah Taala, geutanyoe beujeuet keupada manusia nyang teubebas daripada titi siratal mustaqim. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Nyoe haba nyang na malam nyoe nibak lôn tuan. Tameudoa bak Allah Taala beuneubri manfaat keupada pribadi lôn tuan dan beubeurmanfaat keupada geutanyoe ban bandum. Bila na keusilapan dan keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan, nyoe bék langsong neuuet, neucéb-céb ilée dan neuteumanyong bak gurée-gurée nyang laén. Untuk beureukat acara geutanyoe, tanyoe baca doa bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولشيخنا ولمشايخنا ولجدنا ولجدتنا ولأجدادنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء واحشرنا يوم القيامة في زمرة الأولياء وأدخلنا الجنة مع الأنبياء عليه الصلاة والسلام أجمعين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا وكلام أستاذنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا وذريتنا مقيم الصلاة. اللهم اجعلنا وذريتنا مقيم الصلاة. اللهم اجعلنا وذريتنا مقيم الصلاة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ولترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Terima kasih banyak.